Dawqcawq puq ma. Nymrcif aryaq lafkhoer khawfni laqkhaq yawduir mar caer mya de arlawq. Heugar-anr saqlaq daqyiq lar nganyaf nyiq ghaq nae yajoer lar-eu mirnae khawfni laqkhaq caer mya de. Nymrcif aryaq nar khawfni heugar nganyaf nyiq ghaq heugar Miqyaer-euq dawqkawq ghoe-awr nae ghaq bifnaeq lar laer ghae ma arlawq. Heugar heu taef maqngeur-eu, heugar tiq ghaq lawr nar heugar anrlar taq nae jawr nae hawnuf-euq deuq khawfni laer aernaeq mawf mya taef nyi deuq tiq ghaq lawr nar, guiqlanq bishar cawmawf jeq jav ngeur lawr nar khawfni, sanqbof lmqmr bof nya nar khawfni, sanqbof lmqmr bof-anr naeqlaf te nyi deuq. Aqnar guiqlanq aerjeq sanqbof mr maqbof nya, sanqbof mr maqgeu nya nar khawfni, tiqtiq tiq laer bof-anr naeqlaf te nyi deuq. Aqnar heu taef maqngeur-eu nymq-mr ya nar khawfni, heugar aerjeq maeq gar bae maqle-anr siq aryaq lafkhoer Miqyaer bae car nae jaceuq laer ghae ma arlawq. Nymrcif ngaq ha maqcar nae jaceuq laer ghae dawqcar bymr nar khawfni, teugar maeq-eu dawqcar aerjeq maeq laer ghae pardmq dmq nae tafler mae de nyi deuq. Aerjeq naeq saqdaq-anr deuv ghaq garkawv nae tafler mae de. Teumirnae ngaq nyaf car nae jaceuq laer ghae dawqcar bymr nar khawfni, ghaqler-eu shir uqkuv laer bymr mae arlawq. Aqdui ha Miqyaer bae car nae maqjaceuq minav arlawq nyi deuq arlawq. Aqdui ha ciqcur sar jawr lafkhoer arlawq, guiqlanq shar ma. Miqyaer-or, nawr uvshaq gaqnya Miqyaer mae. Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae yawmuiq jeq laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer mae. Miqyaer-or, haeq ngaq ha iqbax zaq bi khawf, nawr ghawqshaq gaq-eu jeq khoer maqcaevler ni ngaq ha bae jeqhu gaq naeqlaf mae. Miqyaer-or, haeq ngaq ha iqbax tiqjeqpaq naqjav lawr nar khawf, Miqyaer-or, nawr ngaq ha iqbax tsiqshawr naeqlaf nae, ngaq ha nuinoeq nuima lafkhoer bae maqshawr-eu tiqjeqpaq jav lawr nar khawf, Miqyaer-or, nawr yurjeq naeqlaf siq. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf naeqlaf nar-aer, Miqyaer-or, haeq ngaq ha shawr-eu lafkhoer smrjaev ni ghae-eu nuinoeq nuima pi-awr, nawq-eu maeqshi ngaq ha damqnaeq ir nya gar keuvni nawr cawba naeqlaf siq. Sanqpaq Miqyaer-or, haeq nawr ngaq ha-euq lafkhoer jawr, ngaq ha ghanrcae jawr nae Miqyaer-or, haeq ngaq ha bae maeqlanq kharmawf-eu jeq, ngaq ha khoertav maqaer, irkanr paw jawr nae hawluf-eu yawqghaq luf khoertav maqaer, Miqyaer-or, haeq nawq-eu yawmuiq jeq laeqhmq naeq taq-euq lof-aer, ngaq ha yur-awr nae ngaq ha hageuf nyani gharduq khawf Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawq. Ngaq ha yawmr-eu jeq khoer maeqhu paw tiqjeq sair tiqjeq yawmr dav laer ngae ngae, naeq saqdaq-anr bae deuv ghaq-euq garkawv mirnae Miqyaer-or, haeq naeq saqdaq nae maqbi lavcoeq larni, ngaq ha daefzir-anr bae Miqyaer-or, haeq ghovshaw paq ghae-eu jeq-anr bae, ngaq ha maqghovshaw ni maqbi lavnaq larni gharduq khawf Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawq. Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha maeqhu paw yawmr dav laer ghae-eu jeq, tiqjeq sair tiqjeq nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, haeq ngaq ha naeq khar yashar-euq yawqdawq navluf lafkhoer, Miqyaer-or, nawr aqlaf anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ngaq gharduq nawr daefluf-eu mae, mqtav kuirlar deuq bof-awr nae, heubaqda ngar laqkhaq caer nya, gaqler shuir uqkuv-anr nawr mae. Ngaq-anr nawr hawpir-aer cawba mae, ngaq-anr kakhof cawq pyeuf mae. Nawq-anr jaceuq gharduq ngar yawdaef daef ma. Nawq-eu tsawrmyanr ngar kur-awr nae, bawq huiq-eu ghaq gar ghoe ngae, noeqshaq hawr guvdzer yacaev zaq, gaqler shuir uqkuv-anr nawr mae. Nawq khanqsaer heugar saevdav le-awq, guiqlanq-eu baqbi yoer le, guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae nawr gharduq daef ma. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq heu-anr ghaqler mae. Bawq heugar maqcan-eu tsawrhaq, ghoflar ni nawr sharluf-eu mae. Yawqjeq navluf nawr ghaqler-awr mae, gaqler shuir uqkuv-anr nawr mae. Yeqsur nawr-eu Meqsiya mae, mirtsaq zaq ghoeduq pyeuf mae. Nawq-anr jaceuq gharduq ngar yawdaef daef ma. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-euq ghaqler mae. Nawr yawbawr kharngeur-eu kar-awr, lafshuif lar-eu nuijeq-anr nawr lavjawr, nawr shuir ur khawf khawf-awr nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ya pyeuf mae. Nawr yawbawr kharngeur-eu kar-awr, lafshuif lar-eu nuijeq-anr nawr lavjawr, nawr shuir ur khawf khawf-awr nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ya pyeuf mae. Nawr yawbawr kharngeur-eu kar-awr, lafshuif lar-eu nuijeq-anr nawr lavjawr, nawr shuir ur khawf khawf-awr nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ya pyeuf mae. Lafyaq-anr nawr gar mrluf-awr nae, lmqbymr-anr bi bav paw mae. Aerkhawf nawr lmqbymr-anr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir ur khawf luf-eu mae. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-euq ghaqler mae. Nawr yawbawr kharngeur-eu kar-awr, lafshuif lar-eu nuijeq-anr nawr lavjawr, nawr shuir ur khawf khawf-awr nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ya pyeuf mae. Nawr yawbawr kharngeur-eu kar-awr, lafshuif lar-eu nuijeq-anr nawr lavjawr, nawr shuir ur khawf khawf-awr nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ya pyeuf mae. Nawr yawbawr kharngeur-eu kar-awr, lafshuif lar-eu nuijeq-anr nawr lavjawr, nawr shuir ur khawf khawf-awr nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ya pyeuf mae. Lafyaq-anr nawr gar mrluf-awr nae, lmqbymr-anr bi bav paw mae. Aerkhawf nawr lmqbymr-anr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir ur khawf luf-eu mae. Ghaqler shuir ur khawf luf-eu mae. Aqdui ha aryamq taef yuf ma arlawq irdawq. Aqdui ha Miqyaer bae guiqlanq sharlar ma arlawq. Miqyaer aqdui ha gharduq aqyawf yawmuiq jeq laeqhmq mae laf gar, aqdui ha hageuf nya-awr, aqdui ha Miqyaer aqdui ha bae ghaqler shuir-eu khawf bifnaeq laf gar, aqdui ha ghawqmya bu maqfawr mawr nya-eu lafkhoer, guv-eu lafkhoer jawr nae, Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu jeq-anr bae ngaer-awr, Miqyaer-euq yawmuiq jeq-anr bae aqdui ha maqnoeq poeq ni ghawqmya bu jawr-ir nya. Aqdui mirnae aqdui ha nymr aryamq lafkhoer tiq-aer hae guiqlanq sharlar ma. Miqyaer-or, Miqyaer-or, ghawqmya pov Miqyaer-or, hae ngaq ha-eu khavbae baqdanae, yawqhar yawqha gharduq taef sharnoeq-eu baqdanae, Miqyaer-or, nawq nae khur-euq nawq nae caer-eu jeq-anr bae ngaq ha maqsiq poeq baqdanae, nawq nae ngaq ha bae gaqnaeq laf-eu jeq ngaer-euq baqdanae, ghawqmya pov Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr bae byaerdzae-eu arpov khawf pawlar, nawq-anr maqtaqhuiq maqtaqmanr-eu aryamq khawf nya, nawq-anr bae maqnoeq poeq ni, nawq-anr bae maqsiq poeq ni khawf, ghawqmya pov javlar mir-a. Miqyaer-or, hae ngaq ha-eu daefzir gharduq nawr iqbax pyaeqnaeq siq. Ngaq ha nawr zmq nya-eu keuka, nawr zmq nya-eu tsawrhaq pyeufni, nawq nae tser naeqlaf-euq lof-aer, nawq nae tsirtsaq jawr nae ngaq ha bae kur-euq lof-aer, ngaq ha nawq nae kur-euq lof-aer ngaq ha daefpoeq-awr, ngaq ha guiqlanq pyeuf nya ni gharduq cawba naeq. Aqgeu ghaq maqkhaq yawqha-eu gharduq noeqjir-eu lafkhoer jawrluf nar, Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae daefcaev jir-awr nae daefpoeq nya lar. Yeqsur-euq khawkhaeq-anr haw-eu lafkhoer, Miqyaer-euq khawkhaeq-anr haw-eu lafkhoer ngaq ha yawqhar yawqha khawf poeq nya lar-awr, ngaq deuq ha dawqpae jawr tsawrhaq bae khawf poeq nya lar-awr nae, Nawr gaqnaeq laf-eu lof-aer, ngaq ha bae gaqnaeq laf-eu lof-aer, ngaq ha khawf yawqha dawqpae jawr tsawrhaq bae gaqnya-awr, nawr khawf gaqnya gar keuvni, Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf, cawba naeqlaf. Ngaq ha yawqghaq yawq nawr toeqciv naeqlaf. Aqgeu ghaq maqkaq, ghaq doer doer-awr, khavbae yawkan pilof-eu tsawrhaq deuq, nawr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, nawr jawrgar lar-eu tsawrhaq, nawr khavbae piqpyar naeq ma laer aernaeq lof-aer, Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq yawf nawr par toeqciv naeqlaf siq lawr. Aqyawf ghaq yawf nawr par aernoeq naeqlaf siq. Miqyaer-or, nawr ghoe ma, nawr ghoe ma. Ngaq ha ardanqbae nae arsaq gar keuvni, ngaq ha tiqjeq saer tiqjeq yawmr davlef-eu yawjeq navluf lafkhoer dawr ngae dawqtmr maqkaq, nawr nae oe-eu hawkhaeq, nawr nae oe-eu nuinoeq nuima pi-awr, ngaq ha shawrjaev ni ghae nuima, nawq-euq gaq-eu jeq, nawq-euq gaq-eu nuima pi-awr nae ngaq ha yangaeq yawtmr dovlef-eu dawq, nawq-euq dawq bipyeuf lawq. Miqyaer-or, ngaq ha bae toeqmaeq naeqlaf. Yangaeq yawtmr-eu dawq yazmq-eu yasharnoeq-eu jeq, nawr ngaq ha bae maeqnaeq laf siq lawq. Miqyaer-or, hae cawba naeqlaf. Ardanqbae nae arsaq gar keuvni, Miqyaer-or, nawq aqlaf naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq. Aqmeq. Arlawq, aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf naeq-aer arlawq yamawr dzoer nae, arlawq cawq yawshawq taf mirnae khawf laqkhaq shaer mir-a de arlawq. Nymrcif-eu arlawq garkawv arlawq nyir deuq, tersar gaq muiqlar mir-a laf arlawq, maqgaq lar nar khawf maqgaq lar nya laer tiqpov aernaeq laf de arlawq nyir deuq arlawq. Arlawq, nymrcif-eu garkawv aqgeujeq garkawv laer nyir lawq. Nymrcif aqdui ha jawrlar laer ghae nar, saflar paw guirdeuv garkawv nae jawrlar nga. Awr, saflar paw guirdeuv deuv laf arlawq, naef saqdaq bae deuv ghaq maqngeur laf nyir lawq. Arlawq, aerkhawf aqnyir lan nae aerkhawf tsaq mae arlawq, guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv arlawq, naef saqdaq bae deuv teu nar khawf aqdui ha guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv tiqjeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqnyir lan aer-eu tsaq mae de arlawq, maqlaeq-a arlawq. Tawrmaer aqdui ha arlawq maqpar dawq ma de arlawq, khar uiqkeuv tsawrhaq yawqghaq navluf khawf arlawq aqdui ha tiqkawv lof-aer maeqhu paw tiqjeq sar tiqjeq mr davlef ma arlawq, nar maeq-eu tsawrhaq deuq khawf lawrlawr-aer arlawq bi janr tae lef taef-a arlawq. Nymrcif gharduq nar nyir deuq, aqdui ha arlawq siqnya luf maqsiq arlawq nyir deuq, aqhmq nya pov-aer gardor mir-a arlawq, aqdui ha siqnya maqsiqnya lawr khawf, guirdeuv-aq yawdeuv yawduq baw mae arlawq nyir lan arlawq. Nar teumirnae nanr nae yadeuv mir-a arlawq, ngeur mir-a arlawq, nyir lan aer lof ngeur mae arlawq, aqdui ha nanr nae yadeuv arlawq. Tiqjeq ghaq nar tiqjeq deuv, siqdzaq jir-euq nuinoeq arlawq, naef saqdaq-eu nuinoeq arlawq, nar aqgeujeq nuinoeq-a siq, mirtsaq nuinoeq arlawq, aqdui ha bae or cae gha lar arlawq, lavbanq larluf laer mae-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqjox-aer lawrkhawf yawkeuv yadeuv mirnae arlawq, maqdeuv maqkhawf yadeuv mae arlawq, maqdeuv maqkhawf yadeuv mirnae aqdui ha tor nae deuv khoer-a muiqdzaeq mae arlawq nyir deuq arlawq. Khoerba jawr aqdui ha arnyaf oe ngae lawr, aqdui nyaf khawf arciv yangaeq keuv ma lawr. Aqdui ha maqdeuv lawrkhawf naef saqdaq deuv lar mae mae arlawq. Teumirnae aqdui ha tor nae deuv khoer arlawq yawmuiq mae arlawq nyir deuq. Aqnyir lan aqgeujeq garkawv laer tiqpov par gui sher. Naef sanqpaq-anr guirdeuv garkawv nga dov. Naef sanqpaq-anr bae guirdeuv garkawv arlawq nyir deuq arlawq, aqdui ha guirdeuv deuv laer aernar, aqcawq-anr bae arlawq, aqcawq-anr bae maqsiq nya nar arlawq, aqdui ha deuv laer ghae khoerghaq garkawv maqsiq nya nar, aqdui ha guirdeuv deuv ir nar, ghaqler-eu khoerlawr, ghaqler-eu kanr teu nar maqjav nga. Nar teumirnae aqdui ha aqcawq aqjox ghae nga nar, aqdui ha deuv laer ghae aqsur ghaq nga, aqjox ghae-eu aqgeu maf, aqgeu arnae oe laf laer siqnya nar, aqdui ha yawqha nae deuv ir ngae tiqjawr arlawq, aqdui ha ghaqler-eu kanr danrjaeq nga. Nar teumirnae arlawq, aqnyir lan aer lof-aer aqdui ha siqnya mirnae, nar teumirnae aqcawq khawf ya siqnya, aqdui ha khawf ya siqnya arlawq. Khoernar aqdui ha guirdeuv deuv ngae arlawq, tiq yar pov deuv khawf tiq yar pov ghaqler mae arlawq. รู้เขารู้เรา รบ 100 ครั้ง ชนะ 100 ครั้ง laer aer mae lawr arlawq. Nar teumirnae teu aqdui ha ya zmq-eu dawq mae de arlawq. Maeqhu paw, aqnyir lan, Yorhaq deuvma 10 deuvyaq 10 gui naeq laf. Yorhaq deuvma 10 deuvyaq 10 lafkhoer laer taq mae. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu shaef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Arlawq, aqnyir dawq, smrkhoeq tanrjoe nawr mawr haw ma laf nyir lawr. Aqgar-euq smrkhoeq tanrjoe-aq, oe-awr nae pyur bifnaeq lar-eu jawr mae laf. Yawjeq majeq smrkhoeq tanrjoe aer ma. Oe-awr nae pyur bifnaeq lar maqngeur nar khawf saer bifnaeq lar lar lawr. Aqsur ghaq khawf bi oe mawf taef-a. Aerkhawf, Smr khoeq tanr joe nar oe ngae-aq aqjeq jeq pyeuf lar? Yawqha nae baf khoeq-eu caev jir-eu arlawq. Nar teumirnae yawduq baw ni smr khoeq-aq aqgar dav-ir lawr khawf tiqjeq-aq khoeq-eu arlawq yawduq baw mae. Arlawq oekeuv janr nar tiqjeq maqngeur nar khawf tiqjeq khoeq arlawq tiqjeq ya khoeq khof mae. Arlawq aqyawf ha oekeuv janr-eu mirnae arlawq. Nar teumirnae yawduq baw ni smr khoeq-aq oekeuv nar khoeq-eu arlawq. Nar teumirnae naef saqdaq aqdui ha arbar bimawr maqlar nae gharduq lawr smr khoeq bae daejar taq nga. Nar naef saqdaq khoernar oe-euq khoernar aqyawf khoeq-eu saef-eu nar lavcawv-eu aqdui ha-anr bae aqdui ha javluf-eu aqdui ha Miqyaer nae cawqcawq taf laer ghae-eu aqdui ha Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq zaqpaq ghae gar nae aqyawf khoeqgeu-eu arlawq aqyawf par saef lar-eu arlawq nar yawf aqdui ha daefzir par lavcawv-eu arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yasiq nya nyir dawq arlawq naef saqdaq aqjox ghae nga arlawq. Tawrma nyir lawr arlawq kharnawv ardov garkawv uqdzan tif arlawq laer geur nae tiqghaq tiqdeuv tiqdeuv laer tov gui kar ma de arlawq. Tif naef saqdaq coq-ir-euq mqtav zaq mae arlawq. Tif mqtav mirkhanq-anr nae bi tae dzae-euq mae. Panmaeq deuvma 12 deuv yaq ghoeq lafkhoer, khoerngae naef sanqpaq maqngeur nar-aq, Saqdaq laer kur-eu byayanq yawqma khoermawr mirtsaq khoertav bafdzae lef-euq mae. Aqyawf-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu ghaq pyeuf-awr, arhu-euq arlawr yawhuiq khoermawr khawf ngeur mae. Aqyawf-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef ngae, aqyawf-euq ghaqkhaer-anr khawf aqyawf naeq-aer bafdzae lef-euq mae. Teunar, saqdaq-eu garkawv lawr nyir deuq lawr, aqdui ha panmaeq sanqbof lafkhoer bae khawf mawrlar lawr nyir deuq lawr. Byayanq laer aernar, dawrcoeni laer aernar khawf, maeqmyaq nar yaerbof lafkhoer mawrlar-eu byayanq, yanqma maeq-aer maqngeur nar khawf arlawr lawmawr aer keuv nar khawf maeqmyaq nar, saqdaq bae ngeur mae arlawq. Naef saqdaq bae daeqdzaq jeq pyeuf-a. Nar teumirnae, aqdui ha mawrlar-eu teugar nar, naef saqdaq aqyawf bi tae ka nga laer mawrlar nga. Nar khoerngae ba arlawq, gheurdeuv deuv arlawq, mqtav khaer deuv gheurdeuv deuv nar khawf mawrlar nga. Nar teumirnae, ardanq bae jeq nar khawf mqtav mirkhanq arlawq, mqtav mirkhanq nae bi tae dzae-euq mae laer aer khoer-aq, naef saqdaq arlawq. Khoerngae ba aqdui ha yagaq haw paq arlawq, aqdui ha Kalizaq pyeuflar nar, naef saqdaq nar, aqyawf nar Lucifer laer ma, aqyawf nar sheuqghae-eu arlawq, dawqcar car jaceuq-eu sheuqghae-eu aqyuif ghaq arlawq, mqtav ghaqkhaer gar nae arlawq, sheuqghae-eu aqyuif ghaq pyeuf-a laer lawr, aqdui ha yagaq haw taef-a arlawq nar, aqyawf puiq-eu meur nuima anrlar mirnae, aqyawf Miqyaer pyeufmawf mirnae arlawq, nar saqsaq laer ngae-aq, Miqyaer nae arlawq bi nawq ka lef mae lawr arlawq, mirtsaq danqkhawr bae arlawq, nar mirtsaq danqkhawr bae nawq ka lef khoer arlawq, kharnawv ba dawq-eu yamawr-a arlawq, armyavmaf jawrgar armyavmaf yawkaq lawr, yamawr-a arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha siqnya paq-aer tiqjeq nar, naef saqdaq khoer nar khoerngae ba aqyawf yawdoer muiq-eu, yaerbof lafkhoer khawmawr ngae ma, aqyawf arnavni muiq-eu saevdzeuf anr maqsiq de. Naef saqdaq lawr, jaqlaer baw ngae-aq dawqcar yeu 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 khawf seu, arnavni nar khawf muiq paq-aer nga sar nae siq arlawq, arbar noeqcaw ngae aer ma, Jarlif lafkhoer aertaq nar, ngeur mae, aqdui ha baqma-aer aqlaf nar nar-aer laer nyiq-aer maqya ghae beu, jaqlaer baw tae khawf ting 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 laer gaqlar nga lawr maqsiq lawr arlawq. Nar teumirnae, mawrlar-eu tiqjeq khoer nar, naef saqdaq khoer nar arlawq, Lucifer khoer nar aqyawf yawdoer muiq-eu nga. Jawrlaf ngae, mqtav khaer peuv ngae ur yawdoer muiq-eu saevdzeuf nar aqyawf tsawrmyanr khawf, yawdoer muiq-a dawqtsuif arlawq, aerkhawf ngar ngaer mya arlawq, aerkhawf dawqtsuif yawdoer muiq-a. Aqgeu jeq jirdzaq nga aernar, aqjox jirdzaq dovlar ler, aqguir lar lawr, tov laer, sawqga sawqmuir, sawqga sawqmuir, sawqga sawqmuir laer mae nar, tov jirdzaq mae arlawq. Aerkhawf, aqngar khawf ngaer nya arlawq, iqbax sar mae ma. Aerkhawf aqyawf-euq dawqtsuif arlawq, tsawrmyanr khoer nar yawdoer muiq-eu dawqtsuif-a arlawq. Aerkhawf yawqpov yawq aernaeq lar ma de arlawq, iqbax sar mae ma ngaer nya arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha maeqhu paw ircaf ma nyiq kawv tiqkawv arlawq, saqdaq arlawq, naef saqdaq coq-ir-euq mqtav zaq mae laer aer gar nyiq kawv tiqkawv arlawq. Aqdui ha nymrcif nar naef saqdaq nae gheurdeuv deuv garkawv pyeuf mirnae arlawq, aqdui ha saqdaq garkawv haw jeq pyeuf de arlawq. Nyiq kawv tiqkawv khoer nar, mqtav ghaqkhaer smq bymr nae tiqbymr cantae-euq mae arlawq. Panmaeq deuvma 12 deuv yaq 4 lafkhoer, aqyawf-euq dawqmiq nae mq-anr jav-eu aqguir smq bymr nae tiqbymr diq uiq-awr, mirtsaq khoertav diq anr lef-euq mae arlawq. Smq nar, tawr mae sanqbof lafkhoer bae, byaerzanq bae aerkeuv taq nga lawr. Aerkhawf byaerzanq khoer nar tiqhar aer lof-aer nuisar taq bae aerkeuv mae. Yawqha guirdeuv jav ngae arlawq, yawqha cae jav ngae nar, byaerzanq khoermawr guir arlawq, mqtav ghaqkhaer smq mur arlawq, smq maf jav gar arlawq, guir maf arlawq, mqtav ghaqkhaer deuq smq mur jav gar, smq maf jav gar arlawq, tiq maf ma lawr-aer tiq mur lawr-aer, jav-eu laf jeq arlawq. Nar mqtav ghaqkhaer nar, yaerbof lafkhoer armyav ghaq jawr laer maqaer taq. Aerkhawf tiq maf lafkhoer ya ghawqmya mya arlawq, yawmyaq laer arlawq irdawq. Nar teumirnae aqyawf nae tiq maf yurlef khoer-aq, armyavni maqsiq lawr. Smq mur gar nae arlawq, smq maf gar nae tiq maf, tiq maf ma lawr-aer yurlef-eu. Shir khawf maqbaw arlawq, aerkhawf shir khawf maqbaw lof-aer aqyawf zaq khawf maqjawr arlawq, sheuqdanq jaq khawf maqjav arlawq, maeqhu paw myaq jeq lar khawf maqjav. Aerkhawf aqdui ha maqsiq nya-eu tiqjeq khoer nar, tiq maf khoer armyavni jawr-a laer arlawq. Aerkhawf aertaq khoer nar, yawmyaq laer aertaq arlawq, tiq maf arlawq, yawmyaq laer aertaq. Aer teumirnae aqdui ha siqnya paq-eu khoer nar, naef saqdaq khoer arlawq, aqyawf mirtsaq tanqkhawr bae arlawq bi nawq khalef ngae tiqjawr aer ma. Aqyawf tiq ghaq taef oe maqnga arlawq. Nar marmar dir aer lef nar, ghawqmya gar arlawq, nar saqlaq ghawqmya ghaq khawf maeq taq. Teudeuq nar, mqbae mir maqbae minav-aer pyeuflar garkawv laer, mirtsaq tanqkhawr zanrciqni ya ngae aer ma. Zanrciqni tiqjeq maqmawr larni, tiqjeq maqbae lar mirnae khoer khaq bae pyeuflar nae bi nawq kha laer khawf aer-a arlawq. Nar teumirnae teu nar, naef saqdaq-euq garkawv arlawq. Nymrpov smr, mirtsaq dzoeqdzaq hawr-eu zanr-anr dzoeq-awr uvlanr luf-eu mae. Kali-euq yawshaef khanqsaer byadov-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqjan-eu tsawrhaq-anr maqya byanaeq ni, mirtsaq heu-euq Miqyaer aqyawfmaf-euq nuima-anr bizanr ir-euq mae. Smr nar khawf, mirtsaq dzoeqdzaq hawr-eu zanr-anr ghoe-awr uvlanr luf-eu mae. Naef saqdaq aqyawf ha, yawbaq nga, sanqpaq sanqma deuq lawr. Sanqpaq sanqma geuf-eu, sanqpaq aqyuif geuf-eu deuq-anr bae ghoe-awr, aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha, arlawq, aqdui ha ghawqmya gar yagaq haw mae lawr. Aqdui ha khawf mawrluf nga lawr. Aqkhaqzaq ghawqmya gar guiqlanq dawq laqkhaq caer guiqlanq dawq maqhageuf lawr. Kalizaq pyeuf lawr nar khawf taedzae lawr. Aqgeu tsawrjeuq maqkhaq, aqgeu tsawrjeuq maqkhaq de. Kalizaq pyeuf-aer nar khawf, arlawq, aqyawf ha taedzae nga, nuikhanr maqshir nga, laqkhaq maqcaer nga, aqyawf ha nuima paer nga, arlawq. Nar teugar mawrlar tiqjeq khoer nar, naef saqdaq khoer lavcoeq luf-eu aqyuif deuq-anr zmq nae, arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq khoer maqbi hageuf ni, arlawq, bi te-eu laer mawrlar, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha lawqlor arjeq ghawqmya pov-aer luf mae lawr. Naef saqdaq garkawv aqsur siqnya, aqgeu aqsur-aq siqnya jeqjeq-eu laer tiqpov narhaq dawq jav paw mae lawr. Aergeuf nar, naef saqdaq garkawv aqsur ghaq siqnya jeqjeq-a laer aer-eu khoer, Kalizaq laer-a. Aqjeq mirnae nga aernar, Kalizaq khoer-aq, naef saqdaq pyeuf jeq pyeuf kawv, aqyawf-euq saevdzeuf oeduq oeyar dawqtawvluf siqnya jir beu, dawqtawvluf aertaq-euq beu. Aqdui ha yagui ngae, arlawq, aqdui ha yaerbof lafkhoer khawf panmaeq naeqlaf mirnae. Nar teumirnae, ghawqmya ghaq ghawqmya gar, arlawq, aqyawf ha Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq aer ma. Aqyawf ha naeq-aer bae aerkeuv nar, aqyawf ha oeduq oeyar toer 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 lmqmr nar siqnya nga nae, arlawq, yawqha jan jeq mirnae, yawqha diqdawq nar naef lmqmr toer lmqmr jan laer mirnae lawr. Nar teumirnae yawqha tov lof-aer yawkaq nmr siqnya nga lawr. Nymr shir nae oe-aq laer lawr, kharngeur jeq aer nya nga lawr yawqha lawr. Aerkhawf marmar dir dawqpae duqpur khoer aqgar nae oe-aq jawr pyeuflar laf laer nar, aqdui ha Kalizaq mae, arlawq, siqnya jeqjeq-eu, arlawq. Nar teumirnae, naef saqdaq-eu saevdzeuf, arlawq, aqdui ha siqnya nar, aqdui ha yanr nae aqdui ha aqjox maqnga guirdeuv deuv ngae, arlawq, aqdui ha aqyawf nae cae ngae, arlawq, naef saqdaq bae, arlawq, deuv bae nya-eu mae, arlawq. Nymr pov oeqkawv tiqkawv, arlawq, oeqkawv tiqkawv jawr-aer taq nga aernar, Baoq anr-awr baqmaf baqmur baw-eu mae, arlawq. Erpersu deuvma 6 deuv 12 lafkhoer, aqdui-aq tsawrhaqzaq-anr yadeuv maqngeur-a. Maqmawr lar-eu uvlanr-eu deuq-anr, Baoq huiq-eu yawsanr deuq-anr, heuzir lafkhoer mirtsaq-euq yawzanr uvlanr-eu deuq-anr, mq hawr-eu mir yawkaq-anr jawr-eu, zawr doer-eu yawsanr dawq-anr yadeuv-euq mae, arlawq. Nar teumirnae aqnyir dawq, aqdui ha yaerbof teudeuq lafkhoer bae hawmawr ngae tiqjawr aer ma. Aqyawf ha, arlawq, yaerbof teudeuq aer ma aer-eu khoernar, aqdui ha nar guirdeuv deuv khoernar, aqdui ha mawrlar-eu jeq nae deuvluf maqnga laer-a. Nar teumirnae, mawrlar-eu jeq nae deuvluf maqngeur mirnae sharnoeq sher. Aqdui ha aqgeu jeq yur nae yawqha bae deuv bae nmr. Nawr nae saqdaq baoq anr beu, aqyawf kharngeur jeq dawq yuf nya beu, arlawq, nar yawjeq majeq Miqyaer maqsiq-a tsawrhaq deuq nar lawr, aqyawf ha khoerdeuq bae jan mir-aer lawr, baoq bae jan mir-aer lawr, aer lawr, aqyawf aqtor nar khawf aqgeu jeq khawf pyeuflar nya beu, arlawq, jan-eu khoerghaq bae lawr. Aqjeq mirnae, aqyawf ha bae uvlanr-eu ghaq, aqyawf ha bae cawba-eu ghaq maqjawr mirnae, Yeqsur Kali maqjawr mirnae, aqyawf khawf, aqyawf ha bae uvlanr-eu ghaq nar, aqyawf ha ghoe-eu ghaq, aqyawf ha uqduq tanq-eu ghaq nar saqdaq mirnae, nar teumirnae saqdaq nae mrlaf nar, aqyawf ha khawf yadaq taef beu, aqyawf ha maqdeuv bae nya beu, aqyawf uqduq tanq ghaq mirnae. Nar teumirnae, aqdui ha mawrlar-eu tiqjeq khoer teugar yaerbof lafkhoer aer khoernar, aqdui ha yadeuv luf khoernar, maqmawrlar-eu mirnae, sharnoeq sher. Aqjeq yur nae deuv-ir-eu, tiqjeq paq yur nae khawf deuv nya beu, aerkhawf maqmawrlar-euq naeq nawr yur jur nae deuv-ir-eu. Nar yawjeq majeq Kalizaq maqpyeuf ngae ma, Kalizaq maqpyeuf ngae ma. Dawqtor tor nar khawf hae lawr, aqyawf ha oe maqloq-eu. Tiqjeq paq tor nae uqma tor-anr taq-iq tsawrhaq deuq nar tujav, aqyawf ha dawqtor-eu lafmur zmq tsawrhaq deuq lawr, lafkhoer bae smr saeq lafmur tor-anr bishir laer kharngeur jeq tor tor jav yagaq haw ngae ma. Nar teumirnae aqjeq yur nae deuv-ir-awq. Aqdui ha baoq maqanr. Nar teumirnae, aqdui ha mawrlar-eu tiqjeq khoer aqdui ha deuvluf-eu nar maqmawrlar-eu mirnae, aqdui ha baoq khav-eu yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu ghaq-anr bae yaghoe mae. Yawqjeq navluf-anr bae ghaqler-eu ghaq-anr bae yaghoe khoer Sanqpaq Yeqsur mae. Naef saqdaq bae ghaqler-eu, aqdui ha yaerbof lafkhoer tiqcanr nav yawqha mawr mae lawr. Naef saqdaq, Sanqpaq Yeqsur hawmawr nav jov-ir-a, yawjuq ghanrganr-aer, yawjuq ghanrganr-aer Sanqpaq Yeqsur bae barsar siq, ngaq bae taqsaev naeqlaf laer lawr, ngaq bae tiqjeq taqjanr naeqlaf siq laer lawr, laer paraer siq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha hawmawr ngae aer ma nyir dawq arlawq. Naef saqdaq khof baoq anr-a de, naef saqdaq baoq anr-a. Aqdui ha Kalizaq-anr bae maqsawr nar, aqdui ha tiqdeuq aqnav nar lawrcif pyeuf-eu deuq nar lawrcif pyeuf haw deuq tsawrhaq deuq nar khawf siqnya ngar nae lawr, dawqtor tor-eu aqyawf ha kar tor-eu jeq khawf pyeuflar nya nga laer lawr. Laer khawf, teu teu deuq nar siqnya jeq mae arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha ya ghovshaw tiqjeq khoernar naef saqdaq khof baoq anr-a. Nar yawqbaoq anr gar aqdui ha zanqler khar maqya. Zanqler khar maqza taef maqngeur, aqdui ha laqkhaq caer-ir-awr maqngeur nar khawf aqyawf ha bae uqduq tanq paq-aer maqghae-a. Aqjeq mirnae, naef saqdaq bae uqduq khar tanq tsawrhaq deuq, naef saqdaq bae khar ghoe tsawrhaq deuq, muiqlar gharduq gar nae maqmuiqlar. Arsaq ngae cawv-ir aer khoer aqjox-aer cawv-ir nga aernar, aqyawf-anr uqduq tanq ngae yawmuiq gharduq aerkhawf, lafkhoer paw lawq aqyawf gar mr-eu nuisar khawf of-eu jeq khawf yurdzaq nar, jawrshar jawrmuiq jawrshar dov-eu jeq khawf yur nar hae lawr, aqdui ha ya lawr ya saer ngae, naef saqdaq kharshar ngae, yabif nar nymr pov aqguv lafkhoer jawr, khoergar teugar maqcan caev nya, khoergar khawf maqir nya, lawq nar, yawjeq majeq ya saq-ir nar khawf, irshuir khoergar khawf maqsiq nya, khoergar khawf maqsiq nya nar khawf ghae, guv lafkhoer taef jawrluf-eu nar tiqghaq-iq guv lafkhoer tov laer maqjawr mawf paq, aqdui ha nuisar yaza, Irsaqlaq, nuisar ya lafkhoer can mawf taef-a. Nar teumirnae, yawqha navluf bae siqnya paq-aer tiqjeq khoernar, naef saqdaq baoq anr mae de, marmar di baoq anr mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur bae maqghaqler-a, aqdui ha Miqyaer bae maqghaqler-a. Arsaq saqler ngae naef saqdaq baoq anr nae ni khaq khawf, aqyawf-euq arsaq saq dov-aq, siqbuir lanma, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer siqbuir lanma bae-euq khoer-aq, tsawrhaqzaq gharduq maqnga, naef saqdaq gharduq-a. Nar teumirnae arnavni baoq khaq khawf, tiqnan-aq arsaq saqler ngae aqyawf siqbuir lanma yagaq-ir mae. Nymrpov, naef saqdaq-anr bae, naef sanqpaq-anr bae deuv ghaq garkawv kawv ma nyiq kawv tiqkawv nar, saqdaq hawr-eu naef iqnan keuvni gar mrluf mae. Aqdui ha nymrpov siqnya lar nga lawr, naef saqdaq nymr keuvni gar mrluf nga laer. Nar aqjeq yur nae deuv-ir nmr. Nar aqdui ha yagaq haw maqsiq, tiqkhaeq maqtaq tiq aer mae lawr. Naef saqdaq khoernar, aqdui ha maqdaef le minav-aer, aqyawf hawluf mirnae, aqyawf siqnya nga. Aqdui ha nuinoeq-aer bae siqnya maqnga de. Aqdui ha aergeuf nar, aqdui ha khar noeq jeq-anr bae aqyawf siqnya maqnga. Aerkhawf aqyawf, aqdui ha maqngaeq dov jeq-anr maqnga nar khawf, nuinoeq lafkhoer sharnoeq lof ja lawr, aqyawf maqsiq nya. Aerkhawf aqyawf gar siqnya nga aernar, myavpyawq bae khawf, maqjeq maqjeq sharnoeq nae tov laer ghae lar nar, aqyawf siqnya beu. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf zaqzaq ngae nae maqdaef le mae nar nae, mqmar jawr ngae nae aqyawf mawq mawq jawr taq beu. Aer laer, maqjeq maqjeq myavpyawq tov ghae nar aqjeq ghae ler, aqyawf mawq jir taq beu. Nar teumirnae aqyawf aqdui ha yawjeq majeq, aqdui ha yawjeq majeq-aer ma. Tiqjeq paq sharnoeq, nuima paer jeq sharnoeq lar nar, myavpyawq tov par-ir nar lawr, aqyawf siqnya ngae ghov tawr nar, teughaq nuima paer luf nga lawr, teughaq maqngeur, nuima paer luf nga laer aqyawf khawf noeqkhanq danr nga lawr. Nar teumirnae aqyawf-aq aqdui ha-eu khar sharnoeq luf-anr bae siqnya maqngeur. Aerkhawf aqyawf hawsiq nya nga, hawsiq nya nga. Nar teumirnae aqdui ha lawr, guirdeuv yadeuv khoer lawr, yawghae deuq naeq-aer deuvluf-a de lawr, aqdui ha baoq khav-anr bae, baoq anr-eu ghaq-anr bae yaghoe-a lawr. Khaer tiv Aqyawf khar lavcawv nya-eu ghaq-anr lavcawv luf-eu mae. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuv 8 lafkhoer laer taq mae. Yaw yawbaw baw-aer jawr-awq. Naef sanqpaq dzoeqdzoeq-aer, naef sanqpaq dzoeqluf-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer dzawqluf-eu mae. Aqyawf-aq nawmaf-anr muir-eu ghaq mae. Khar lavcawv ghaq-anr lavcawv nyani laejae luf-a. Tserlaf ngae ardov bi lavcawv-eu ma ardov, gar jarlif maqjav kawr ngae. Tserlaf ngae lawr, nymr khawf mawf luf mae lawr, nymr khawf ghae, nymr khawf lavcawv laer aqdui ha khawf mawf luf-a lawr, kharngeur jeq nuinoeq pyur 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 laer lawr, kharmyaf lof beu laer ma laf. Nar teumirnae shawqdawr-a, mawf-eu ghaq lawr, bimawf-eu ghaq khoernar lawr, aqyawf ha nar tiqpov nav maqyanr nya beu, bimawf-eu ghaq lawr, maqyanr nya beu yawbur miqjawq nav lawr, nuima sar sar jawr nar lawr, maqmawr nya beu, bimawf-eu ghaq lawr, arlaqjaqshir lof-aer mawf nar lawr, arlaqjaqshir lof-aer dzoeqtaq nae lawr, mawfluf nar lawr, tiqcursav ni jawr-eu beu aqdui ha maqsiq nya beu maqmawr nya mirnae lawr. Nar teumirnae tiqgar lafkhoer nar aqdui ha bae aergeuf nar aqyawf khar lavcawv nya-eu ghaq-anr bae lavcawv luf-eu mae. Aerkhoer nar, khar lavcawv nya-eu ghaq aerkhoer nar, ngaq nae aer ma lawr, sharnoeq-awr nae lawr nar, khargui ngae aqbar mawrlar-eu lawr, ghawqmya jeq lawr, nyiq jeq yawma ma nyiq jeq mawrlar nya lawr. Tiq nar khawf Kalizaq, Kalizaq-anr bae lawr khar lavcawv nya tsawrhaq aergeuf nar, naeqsaqdaq khoer Kalizaq yawkaq-anr bae aqgeu jeq zmq nga aernar, tiq ghaq iqbax bi taq-eu, tiq ghaq maqbi tsaq bi dzoer ler-eu, tmr hmq zmq nga mae Kalizaq-anr bae lawr. Nar teumirnae aqyawf nae bimawf-euq tsawrhaq maqngeur nar khawf aqyawf nae bi Tmr hmq tov laer ghae luf nar, aqyawf nae jeqmaeq myawf-eu aqyawf nae gar mr-euq khoer hmq tawv ler nga laer khawf noeqkhanq dar. Nar teumirnae tiq nar khawf Kalizaq lawr, Kalizaq nar Kalizaq maqngeur deuq lawr, Kalizaq maqngeur deuq nar ghawqmya ghaq shir-eu deuq khawf shir jawr nga. Aqjeq mirnae shir nga aernar haeq myav dzerdzaq nae iqdaeq iqcae nuima paer nar haeq lawr zaq dzae-eu lawr maqngeur nar khawf Nyir deuq arlawq, iqbax sarpyaeq ma arlawq. Nymr iqnan nar tiqnan gar-iq arlawq, net internet maqmeuq nga arlawq, nyir deuq arlawq, iqbax sarpyaeq ma arlawq. Teugar yaerdawq khawf nymr bae, iqnan tiqnan gar-iq wifi arlawq maqmeuq nga arlawq. Nar teumirnae aqsur yaer ceuv hawr gaqkhav nae arlawq par oerdav nga arlawq, nyir deuq. Nar teumirnae nymr paw baer tsaf ma, aqnyir lan aqsur arlawq tiqpov par geur naeq laf. Miqyaer-euq zaq-anr uqcif nanghanr iqbax taqluf-eu mae. 1 Beqtuvluv deuvma 12 deuv yaf 10 lafkhoer, Miqyaer maeqshi aqdui-euq maernmr Kalizaq deuq-anr uqcif nanghanr iqbax taqluf-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Arlawq, aqdui-aq Miqyaer-euq zaq-anr uqcif nanghanr iqbax taqluf-eu mae arlawq. Maeqshi daq khoer nar, iqbax taq-eu ghaq laer khawf aer-a lawr, nyir deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq bae aqjox deuq nga-aer nar, aqdui ha Kalizaq pyeuflar khawf, Miqyaer gar arnavni mr khawf maqngeur nar khawf, Kalizaq armyavni pyeuflaf lawr khawf, aqyawf garkawv tiqkawv nar binoeq dovlar. Nawr tmq janr maeq lawr, nawr tmq janr maeq lawr. Nawr iqbax tmq anr-a, nawr tmq ghaeluf-a siq. Dzeurlaf nawr tmq janr maqngeur nar khawf, dzeurlaf ngae haeq nawr tmq janr khawf-aq, nawr khoerghaq-anr bae teujeq janr khawf-aq, laer kharngeur-eu jeq nuinoeq biflaf mae lawr. Nar teumirnae, teudeuq dawqtawvluf marmar tir-aer le nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dzeur taf nar, Sanqpaq Yeqsur arlawq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq dzeur-a. Ngeur mae, aqdui ha mr haw-eu mae laf, marmar dir aqdui ha mr haw mae arlawq. Khoer-aq marmar dir aqdui ha nae mr-eu jeq mae arlawq. Aerkhawf, aqdui ha noeqpov noeqpar ngae, aqdui ha marmar dir noeqpov noeqpar ngae arlawq, Miqyaer bae hageuf-awr nae Miqyaer nae bi tsiqshawr aqdui ha noeqpov noeqpar nar, marmar dir Miqyaer khawf iqbax pyaeq mae. Nar Miqyaer taq, aqdui ha aqyawf-anr bae iqbax sarpyaeq ngae, aqyawf maqnoeq taq laer taq, maqnoeq taq laer, ngaer-eu maqngeur de, ngaer-eu maqngeur, maqnoeq taq. Ngaer nar tiqjeq nga lawr, ngaer nar noeqdov lar nar, maqjanr khof nya nga lawr arlawq. Aerkhawf khoer ngaer-eu maqngeur arlawq, marmar dir iqbax pyaeq-eu arlawq. Nar mirnae, nar arnavni arlawq jarlif tiqdeuv bae noeqmawr lar nya. Arnavni bi khaq-ir nga aernar, nanrma dovkhaeq khawr nanrma gakhaeq keuvni arlawq, khoer navni bi khaq-ir laer tov-aer dzerdzaq-eu tiqdawq dovlar nya arlawq. Iqbax khoer lawr, Miqyaer nae iqbax pyaeq-eu jeq arlawq, Miqyaer lavsawr-eu jeq arlawq. Aergeuf nar, Miqyaer dawqpae maqjav arlawq, Miqyaer lavsawr nar khawf lavsawr nga arlawq, Miqyaer iqbax pyaeq nar khawf ha pyaeq-a arlawq, maqhageuf-a, maqnoeq taq arlawq, maqbof taq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha Kalizaq-anr bae iqbax taqluf-eu arlawq, aqdui ha tsawrhaqzaq bae iqbax taqluf-eu arlawq, naeq saqdaq mae. Nar teumirnae, arlawq, nymr nymr khawr khawr-aer noeqdov lar nar, yawqhar yawqha lavsaef-eu deuq khawf arlawq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq yawqhar yawqha lavsaef-eu deuq khawf, naeq saqdaq nae iqbax taqtaq-aer arlawq, yawqhar yawqha bi noeqtoeq bi noeqtoeq-aer lawr, bi noeqtoeq bi noeqtoeq-aer lavsaef jeq nga laer khawf noeq kanr danr nga. Aqjeq mirnae nga aernar, naeq saqdaq nar iqbax taq ghaq mirnae, armyav khawf nuinoeq lafkhoer beuv-anr le mae lar, iqbax hmq iqbax hmq laer aqdui ha tiqpov nar, Miqyaer bae arlawq teumyav khof arlawq, Sanqpaq Yeqsur bae teumyav khof aqgeu le khawf tiqpov nar anrlar mir arlawq. Dzeurlaf-eu 10 khof khawf arlawq, mirshawq jawrceuv ngaq-eu deuq, dzeurlaf-eu arlawq nymr teugar jawr 8 khof arlawq, dzeurlaf-eu 8 khof 9 khof nae mr yaf-eu jeq khawf noeqpov lar noeqdov lar. Nar armyav pov ghawqshar ma Miqyaer laer, ngaq iqbax pyaeqnaeq laf laer, khoerghaq khawf iqbax pyaeqnaeq laer, khoerghaq khawf ngaq bae iqbax bi pyaeqnaeq laf laer lawr. Miqyaer maqsiq nya ngae janr-eu jeq maqkaq lawr. Nar teumirnae, Kalizaq bae iqbax taqluf-eu ghaq arlawq, naeq saqdaq mae arlawq. Smr nar, sheuqdanq dzaq-eu hawr-eu zaq jawrle-euq maqbaw-aer, myaqlar-eu maqbaw, shir-eu maqbaw-eu mirnae, cuiv ir-eu maqbaw-aq arlawq. Teu nar saqdaq arlawq, saqdaq, saqdaq taef-aer geuf maqnga, mqtav ghaqkhaer laer aer nya nga lawr. Mqtav ghaqkhaer, mqtav ghaqkhaer khawf maqbaw mir-aer lawr. Sheuqdanq dzaq maqbaw nar naeq saqdaq teu khawf, nar teumirnae, mqtav ghaqkhaer hawr naeq saqdaq teu nar sheuqdanq dzaq-eu maqbaw-aq arlawq, nar myaqlar khawf maqbaw, cuiv ir khawf maqbaw, shir-eu khawf maqbaw nga. Nar teumirnae, aqyawf armyavni jav nar khawf khoermyav jav daef mae. Aqdui-euq nuinoeq maqsiq nya. Arlawq, aqsur ba aer ma lawr. Aqdui ha, arjeq jeq aer keuv ma. Naeq saqdaq khoer aqdui ha nuinoeq bae maqsiq nya. Aerkhawf, aqdui ha bae khawf nae lawr, hawsiq nya. Aqdui ha yawjeq maqjeq nawr oeqpaq jawr maqsiq. Maqngeur nar khawf, ardov aqnyir khawf maqkaq, aqsur khawf noeqmawr nya nar noeqmawr haw lawr. Aqdui ha aqyawf-euq shaevdzeuf siqnya nar lawr. Aqdui ha tiqjeqpaq lavciv maqngeur nar khawf tiqjeqpaq ngaeq nar aqdui ha khawf siqnya mae lawr. Aqyawf aqjox ghae ir nga laer lawr. Yawjeq maqjeq, teugar jawr nar khawf, khawf ma noeqmawr nar mawrluf, mawrluf laer khoer-eu zaq teugar tiq ghaq jawr yawtif tif laer lawr. Aqyawf bae, aqjox paq nga, tiqjeqpaq ngaeq naeq nar lawr. Nawq aqma te ve laer ngaeqnaeq lar lawr. Aqyawf khawf ngaeqkhof lar. Nawq aqma te ve laer khawf mae ngaeqkhof lar. Maqngeur nar khawf aqyawf ha-anr bae tiqjeqpaq aernaeq ngae aqyawf ha tiqjeqpaq teuvlar-eu laer siqlar mae lawr. Tiqpov nar, zaq maqngeur nar khawf aqdui ha cu luf-eu zaq aer ma. Arlawq, irkanr paw jawr tsawrhaq deuq nar zaq cu nga lawr. Yawqha-eu zaq aqjox ghae nga laer siqnya nga lawr. Zaqzaq ngae aer ma. Aqjox ghae nga laer aqjeq guiqdawq ngaeq nar nuima navler aqjox-aer janrnaeq nar nuima navler nga laer siqlar mae lawr. Aqma deuq nar lawr. Khoerlof-aer nae saqdaq khawf mawqtaq mirnae, aqdui ha bae mawqtaq mirnae siqnya nga. Aqma aqda nar maqtser maqsiq nya maqsiq nae saqdaq tiqpov nar aqma aqda yawqyawq gar yawqghawq can nya beu. Aerkhawf nae saqdaq nar tiqgar mawq can, nawq can tae lawr, nuimawq mawq mawr can tae can tae, maqsiq lawr. Aqda aqma nar maqtser maqsiq nya siq-a. Arlawq, nar teumirnae nae saqdaq nuinoeq lafkhoer bae sharnoeq-eu jeq-anr bae maqsiq nya. Arlawq, garkawv kawv ma smq kawv tiqkawv nae saqdaq-eu-anr bae deuv ghaq-eu garkawv arlawq. Garkawv smq kawv tiqkawv nyir lan geu-awq. Naef saqdaq-anr deuv ghaq-eu tiq, saqdaq hawr-eu naef saqdaq-anr deuv ghaq ni, Yeqsur aqdui-anr baoq bifnaeq laf dzeur-euq mae. Tiqbyan tiqlof-anr ni ma dov banq. Maqkuv sanqbof. Maqkuv deuvma 16 deuvyaq 17 lafkhoer, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naef-anr taedov taef-a. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae baoq arlawq arnavni bifnaeq taq nya nga aernar, aqdui ha Kalizaq pyeuf nar, Sanqpaq Yeqsur arlawq nar zanqler paq ghae jeq khoer bifnaeq laf. Aqyawf bae jan tsawrhaq deuq arlawq. Aerkhawf marmar dir ghae khoer-aq, zanqler paq ghae jeq khoer nar, jeqdan pawcaw nga. Jeqdan pawcaw aer khoer nar, Miqyaer nae cawqcawq taf yawmuiq ngae, Miqyaer nae-aer arlawq aryamq zmq nae Miqyaer nae jan jeq-anr Miqyaer nae-aer ความสัมพันธ์ arlawq aergeuf nar cawqcawq taf-eu jeq jav ngae arlawq. Hawr-eu arlawq lof-aer javlar arlawq. Aergeuf nar khoer nar, aryaer maqhuiq laf nar aryaer huiq mae. Aerkhawf cawqcawq taf-eu arlawq Miqyaer bae jan Miqyaer nae-eu cawqcawq khoer hmq aryaer huiq jeq nga. Khoer mr nga maqtser-a. Teu hmq arlawq cawqcawq taf jeq jav mirnae khoer jeqnan arlawq mawrlar khoer nar arlawq nar teumirnae, aqdui ha mawrlar khoer nar Kalizaq teu arlawq yaerbof lafkhoer hawngae aer ma Miqyaer baoq bifnaeq taq. Aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf aer ma Sanqpaq Yeqsur khar-eu geuf tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer baoq bifnaeq taq. Nargawr lavsav-eu baoq arlawq nar khawf, nae taedov baoq arlawq nar teumirnae, aqdui ha mawrlar tiqjeq khoer nar Sanqpaq Yeqsur baoq arlawq nae saqdaq navmaqtser aqgar jav nga aernar teugar khawf mawrlar tiqjeq mae. Aqdui ha naeq-aer tae bae taedov nya-eu arlawq naef tsawrhaq bae ur ngae arlawq tsawrhaq lafkhoer jawr ngae aqdui ha taedov nya-eu baoq bifnaeq laf arlawq zaqlanr deuq khawf ghawqmya pov yamawr mae arlawq. Nar teumirnae, naef saqdaq arnavni baoq kha ma laer aerkhawf, aqdui ha bae arlawq arnavni lafguv lawr khawf arlawq Sanqpaq Yeqsur bae maqghaqler-a arlawq nyi deuq arlawq. Shir-eu narsmr laer aer nga lawr. Aqda Saqlor nae ngaeq-eu dawq-anr bae noeqmawr lar nya arlawq. Shir-eu narsmr taef laer arlawq aergeuf khoer nar khaqlaq-eu narsmr, yawjeq majeq khaqlaq-eu ngaq-awq laer aer nga. Ngaq-awq nar khaqpawf jeq laer kur-a. Yawjeq majeq, yawjeq majeq nanrhan bae yawnav nav laer aqdui ha bae can tae mae lawr. Aqbar yawnav nav laer aqdui ha khar ir-eu gar lawr. Narsmr laeq-eu dur ngar nae, arbawr-eu narsmr lafmur tov laer lawr. Ngaq-awq laer kur nga taq paw lar. Aqkhaqpaw jeq laer kur maqsiq ngae nya lawr. Yawjeq majeq nawr khaqlaq-eu narsmr, khaqlaq-eu narsmr laer kur mae de arlawq. Aqjeq laer kur maqsiq arlawq. Aerkhawf arbawr-eu narsmr laeq lawr. Arbawr nar, narsmr nar aqyawf-eu, aqyawf nav aqyawf-eu aqbar khoer mae lawr arlawq. Aqbar laer kur ma maqnga arlawq. Maqnoeq taq nya mirnae arlawq. Aqbar laer kur ma. Yawjeq majeq nawr khaqlaq-eu aqbar guv mir-a. Khaqlaq-eu aqbar guv ma. Khaqlaq-eu aqbar le. Nawq-anr bae maqkawf lar nya gar le. Aqbar guv nya siq-a. Aqbar taef. Aqbar, aqbar, aqbar. Aqbar taef-aer tiq ghaq maqguv baq-awr. Guv deuq khawf jawr baq. Aerkhawf guv lawr khawf aqdui ha bae tiqjeq maqjawr nya beu. Aqbar mirnae lawr. Aqbar. Nar teumirnae shir-eu narsmr aernar, shir-eu, shir-eu jeq maqngeur narsmr. Khoergar geu mae shir-eu narsmr nar. Shir-eu jeq maqngeur gar narsmr taef. Shir-eu narsmr taef, aqyawf-eu yawnav aqyawf-eu aqbar taef. Khoer taef-aer guvluf gar jawr-a. Aqda Saqlor ngaq taef arlawq, aqda Saqlor, arba siq arlawq jarlaf-eu nyiq siq bae, ardov bae tov-aer, Naqbi naeqlaf arlawq, guv-eu nar smr, shaq-eu maqngeur nar khawf khaeqlar-eu nar smr, arlawq, tov laer jirdzaq lawr. Tov laer tov laer aerlaf nar teumirnae, ghawqmya pov aqdui ha nar smr bae guv lof-a. Nar smr bae, arlawq, shir-eu nar smr. Maqbar jir shir-eu jeq maqngeur. Aerkhawf nar smr taef, aerkhawf aqbar taef, arlawq, guv lof-a. Nae lavguv nya, arlawq. Maqbar dir nar, arlawq, tov laer maqsar naeq nar, yoer lavpaq ghae mae, arlawq, aqbar taef guv luf gharduq, arlawq. Nymr pov nyiq kawv tiqkawv nar, Yawshawr Saflar sheuqghae-eu lof-aer mr-awr nae taef-aer aqdui naef-anr guirdeuv deuv ghaq nya-eu mae, arlawq. Aqdui ha naef-anr bae, arlawq, guirdeuv deuv-ir ngae aer ma, irdawq, arlawq. Aqdui ha kharnoeq khawrlov lof-aer, arlawq, maqya janr de, arlawq, maqya janr. Aerkhoer nar, aergeuf khoer nar, Miqyaer dawq, arlawq, Miqyaer bae ya narhaq, arlawq. Tiqpov nar, naef saqdaq-anr bae, arlawq, dawrcoeni aernar, saqdaq uvlanr-eu, aqyawf uvlanr-eu aqyawf artiv nya nga. Yawjeq majeq, tsawrhaq arghaq-anr bae maqngeur nar khawf, nymr uvlanr-eu maqngeur nar khawf, จังหวัด meuq khoer meuq, arlawq, uvlanr-eu tov laer tov laer ya laer gaq haw-iq, arlawq, aqyawf-euq guir armaf lawr, aqyar maf, artanr maf, artser maf tov laer lawr, uvlanr-eu tov laer ya laer tov laer gaq haw-iq, arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha siqnya-eu tiqjeq khoer nar, aqdui ha Yawshawr Saflar-anr bae yawghoe-aq, arlawq, irdawq, arlawq, Yawshawr Saflar-anr bae ghoe lafkhoer, aqdui ha naef saqdaq bae yawtae dov-aq, arlawq, aqdui ha ghaq nae maqngeur, arlawq, aqdui ha yawqjeq yawq-eu tsawrmyanr nae maqngeur, yawqjeq yawq-eu baoq nae maqngeur, aerkhawf Yawshawr Saflar-eu baoq nae, arlawq, aqdui ha yawtae dov-aq. Smr, aqdui naef-euq jaqmyawf maershuir, jaqmyawf maershuir yasiq nya-eu mae. Maqsiq nya nar, aqyawf yaeqbawq-aer ghaelar nya-eu mae. Aqdui ha naef saqdaq-euq maershuir, arlawq, yasiq nya mae, arlawq. Jaqmyawf maershuir yasiq nya mae. Jaqmyawf maershuir maqsiq nya nar, aqdui ha-anr bae, arlawq, Khoerngae ba, khoerngae ba aqkaq tsawrhaq deuq-aer mae lawr. Naqbawr yawpyar laer kur nga. Naqbawr maqbi pyar mawf nar, naqbawr ya tanr laer kur mae, aer mae lawr. Gaq-awr maqsiq, nar gaq-awr maqsiq. Khoerngae ba aqkaq deuq deuq-aer, naqbawr naqtanr maqtanr nar, naqbawr yawpyar laer, teumirnae naqbawr yawpyar nar, naqbawr tanr nya laer aer-a. Aerkhawf teu hmq nae maqtaf lawr. Nar, teu hmq nar, arlawq irdawq, naef saqdaq khoer nar, aqbar teubar nar, aqgeujeq bae ciqcaev nae bimawr lar paqtaq-aer nar, maershuir teu nar, yawjeq majeq smr khoeq tanrjoe-anr bae aerkeuv-awq-a, arlawq, smr jeq tanrjoe. Tiqdeuq aqnav naqgaq pawnae tolef-awr nae pyur lmqmr khoeqgeuf nga laer aer-eu gar yagaq haw maqsiq kaq lmqmr lawr. Smr khoeq tanrjoe jaqmyawf laer nga khoer, lafkhoer khawf jaqmyawf nga. Aqyawf ha tiq aer hae ngaeqcawq taef-aer tav laer pirbaf khanr-anr jeq khoer yurdov nya nga laer aer mae lawr. Kaq lmqmr tiqkhaeq baqda tiqkhaeq dovlar mae lawr. Arlawq, aergeuf khoer nar jaqmyawf khoer tawvler nar, arlawq, yaeqbawq-aer ghaelar nya mae. Arlawq, yaeqbawq-aer ghaelar nya mae. Arlawq, yaeqbawq-aer aqdui ha jaqmyawf bae tawvler mirnae, arlawq, jaqmyawf tawvler-eu tsawrhaq bae noeqkeuv lawq. Aqgeu paw bi ir nar khawf khoer paw ir, arlawq, nawr geujeq bi tawv hae, nawr geujeq bi myawf hae tsawrhaq nae nawq bae nuima nar lar-eu jeq. Khoerngae ba lawr, gar maqmuiq ghae dzawr ngae, khoerngae ngaqma ngar bae, ngaqma nae aqkaq maqcoeq tiqkanr imuiq muiq laer geur naeq-a. Arnar khoer, khoerngae nar ngar aqdzawq yawdui bar dzawq mirnae ngar baq yawdzaq maqmr gar keuv keuvlar dawq-a. Nar ardov-aq ngar bae laer-a, aqkaq maqcoeq kanr aqyawf bae bifnaeq nar aqyawf ngar baq tiqpar bae bifnaeq ma laer. Nar khoer bifnaeq nya, khoer-aq tiqjeq maqbi khof naeq-a. Deugar nae bimyawf-a lawq, aqkaq maqcoeq ngae lawq. Nar teumirnae laer yawdui bar janr of nae, aqdir nar teunav maqshir peuq-a. Aerjeq paer-eu kawv nar aerkhawf ni, ngar baq yalar gar, Teugar aer mae, arlawq. Jaqmyawf-anr bae maqsiq nya nar, yaeqbawq janr nar, arlawq. Aqyawf-euq jaqmyawf nga laer aqdui ha maqsiq nya mirnae, aqdui ha tawvler mirnae, yaeqbawq-aer bi janr-eu beu, pirbaf khawf maqbif tiqjeq khawf maqya, arlawq. Tiqpar baf bifnaeq ma aernar maqtser mar mar dir-a par poeq dzaeq, arlawq. Aqkaq maqcoeq aqdui ha tiqkanr khawf, arlawq, khar tiq ghaq nyiq par dzaeq beu, arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha naef saqdaq-euq jaqmyawf khawf maqsiq nya nar, aqdui ha yaeqbawq bi janr lar, arlawq, nyiq dawq, arlawq. Aqdui ha nuinoeq lafkhoer bae beuv-anr lar lawq mae, arlawq. Tiqpov nav maqtaq, tiqkhaeq maqtaq, arlawq. Aqdui ha yawdoer jeq-anr bae bi noeqmawr, arlawq. Kharngeur jeq, arlawq, beuv-anr lar lawq mae, arlawq. Nymr pov, arlawq, oeq kawv tiqkawv hawlar ma. Oeq kawv tiqkawv nar, aqgeu jeq garkawv nga aernar, naef saqdaq gar mr-eu, arlawq, dawqtaef siqtaef arlawq. Saqdaq garmr-anr dawqtaef siqtaef jav-eu khoer arnan bae jeq aqjeq nga aernar arlawq, narkhan paw bi ghofkhof ir-eu arlawq, arhu Miqyaer-anr maqjan ngae daef yaf-euq lof-aer daef-eu saflar paw coq ir-eu laer aernya-eu mae arlawq. Nae saqdaq tiqkhaeq maqtaq tiqkhaeq aqdui ha dzeurlaf-euq arlawq, khoerngae baqni mr-eu jeq bae bi noeqmawr lar arlawq. Yawjeq mawjeq tiqghaq paq nar gharduq aer ma. Khoerngae baq Miqyaer maqsiq nya ngae, nuima paer lar maqngeur nar khawf, khanqlanr maqngeur nar nuima maqsar nar, jaqkhawf dawr, jirbaq dawr mae lawr. Arlawq nar, Kalizaq pyeuflar lawrkhawf, or, 3 khof 4 khof ghaq laer lawrkhawf aer ma. Tiqpov-aq or yawdoer khav-eu, yawdoer kan-eu khavbae yatanq puq ngae, bi noeqmawr lar khoer, khoerngae baq law nar, khoerngae baq law nar, or laer teunavni, yawsaq law nar yawkhawf tiqkhanq ngae dawr law nar, bya tiqcav yawdawr law nar nuima sarlae mir-a laer lawr, laer bi noeq nar. Nar teumirnae, khoerngae baq nae aqdui ha mr-eu jeq khoer arlawq, aqdui ha bae bi noeq khof lar. Marmar dir nar, ghawqmya jeq jav de arlawq, 3 khoeq 6 khawf tsawrhaq deuq nar khawf arlawq, 3 khoeq 6 khawf tsawrhaq deuq nar khawf, bi noeq khof lar khoer tiqpov nar mrmyawq khoer mawr nar lawr, aqyawf ha bae yawdoer mawf-eu mawr nar or laer, khoerngae baq 6 khawf lof-aer 6 law nar laer lawr nar kharngeur jeq saevdzeuf mrdov lef-eu maqtaq, nuima paer coer law nar, khoerngae lof-aer bi noeq khof lar khoer, khoerngae baq aqcawq bae yaeqbawq janr nar lawr, aqcawq bae cae, aqcawq bae lavnar-eu lavtanq lavnar-eu tsawrhaq lawq nar lawr, haeq lawr nuima paer lar nar, khoerngae baq-euq garkawv bi noeq khof lar. Or khoerngae baq law nar ngar tov janr ma-aer, khoerngae baq tov janr ma laer tov janr naeq law nar, or yawmuiq nga laer bi noeq dar-eu arlawq, khoerngae baq-euq arlawq. Teu nar teumirnae, nae saqdaq-eu gar mr-eu dawqtsuif dawqtaef siqtaef lafkhoer ardanq bae taef khoer nar, dzeurlaf-eu jeq-anr bae bi noeq khof-eu, bi mr khof-eu laer aer lawq. Nyiq jeq. Aqdzawq bidzawq naqbawr, ciqcur, ciqcurni jawr-eu nyiq. Ciqcurni jawr-eu, maqngaeq maqtmr ni jav-eu jeq, maqngaeq dov lafni nuima lafkhoer taef-aer zaqtaq-awr bijav-eu. Tmr khawf arlawq, tmr khawf, nae saqdaq-eu dawqtsuif dawqtaef tiqtaef nga laer mawr lar. Ciqcurni jawr-eu, ngaeqpar-ir-eu jeq maqngaeq. Khoertaef maqngeur, maqngaeq par-ir-aer khawf maqngaeq. Ngaeq par-ir-aer khawf maqngaeq. Jir uiq taef jir uiq taq-euq, or taq taef or taq-euq, ciqcurni yawqha taef jav-eu yawqha taef-aer or taq-euq khoer muiq mir-a laer tiqpov nae noeq lar mae lawr. Khoer khawf arlawq, khoer khawf, nae saqdaq nae mr-euq gar tiq hmq nga laer mawr lar nga teugar lafkhoer bae arlawq. Maqngaeq maqtmr ni arlawq, jav-eu jeq arlawq, maqngaeq dov lafni nuima lafkhoer taef-aer zaqtaq-awr bijav-eu arlawq. Aqcawq nae yaeqbawq-aer bijanr-eu jeq maqaer, maqngeur nar khawf maqshaq-eu jeq, maqngeur khawf nuikhanr maqshir-eu jeq, maqngeur nar khawf yawqha bae nuima maqlar jeq, maqngeur nar khawf yawqha nuima lafkhoer bae anr jeq, khoerghaq nae janr-eu khoer ngaeq mawf khawf maqngaeq ni arlawq, kharngeur jeq dae jir uiq taq-euq khoer tmr khawf, nae saqdaq-eu gar tiqjeq nga laer lawr. Aer mar mar dir nar tiqjeq khawf le nar, tov lof-aer ghae tsawrhaq deuq nar, nargawr yawqjeq yawq khawf par pyeuf le nga. Lawr, smqsar khawf pyeuf le nar, khawqmya jeq yawqjeq yawq khawf par pyeuf le nga, tov lof-aer ghae nar lawr. Nar aer lawr, garkawv kawvma tiqkawv par pyeuf lar ngae, cawqpav lar ngae, garkawv kawvma par pyeuf lar beu. Nar teumirnae tmr khawf, nae saqdaq nae zmq-eu dawqtsuif tiqtaef nga laer mawr lar nga arlawq. Smr nar, jawrbyov taq-euq arlawq. Kharjav-eu jeq mrpaq, kharjav-eu jeq maqpan ni daeqkaq zaftaq-euq arlawq. Jawrbyov arlawq, tmr khawf ciqcur sani lof-aer arcuiv dur le nga arlawq. Maqpan dovle-eu, maqmr dovle-eu, maqngaeq dovle-eu, maqngaeq dovle-eu khoernar aqshoe nga lawr, maqmr dovle-eu arlawq. Nar teumirnae, teu nae saqdaq-eu dawqtsuif noeqtaef nga arlawq, nyiq dawq arlawq. Nuinyir nyir-eu, nuima nuisar maqza laqkhaq maqcaer, noeqbanq noeqlanr nuima paer ghaq maqanr maqdaef mawf-eu. Tmr khawf arlawq, nae saqdaq zmq-eu arlawq, maemyaq, maemyaq tmr tiq khawf tiq mae. Arlawq, nuinyir nyir-eu tmr aqkhaqzaq nar, mawrlar-eu tiqjeq khoer nar nuinyir nyir-eu tmr yawmyaq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, aqkhaqzaq nar, nymr sarkhaq deuq nar, khoerngae le maqdov nga lawr. Khoerngae deuq nar, aqjeq mirnae siqnya maqngeur. Aqkhaqzaq khoerngae deuq nar, khoerngae tsawrhaq deuq nar sanqbof maqjawr mir lawr. Jawr sawr-eu jeq khawf maqya mirnae, noeqnyir nga. Yawqhar yawqha noeqnyir nga. Yawqhar yawqha noeqnyir, aqjox noeqnyir nga aernar, yawqha zaq-anr bae khawf maqmaeq nya, maqcur nya nya laer, yawdui meuq-eu ma maqngeur nya, yawdui meuq-eu tsawrhaq, yawdui meuq-eu ardov aqnyir maqngeur nya laer kharngeur jeq lawr, noeqnyir bi noeqnyir lawr, khoerngae tsawrhaq deuq lawr, aqkhaqzaq-anr cae. Nar teumirnae aqkhaqzaq-anr cae nar, tov hmq myaqmyaq tov hmq tiq hmq mawrlar mae lawr. Khoerngae ba sanqbof maqya jawr haw mirnae, yawqha zaq-anr bae maqmaeq nya nya laer kharngeur-eu jeq maqpov naeq nya nya laer, kharngeur-eu jeq noeqnoeq-aer noeqnyir-eu. Nar, tov laer noeqnyir-eu teu khawf, nargawr ghawqmya jeq bymq lar nya arlawq nyir deuq lawr. Marmar dir nar dawqjmq dawqtaef teu nar, naeq saqdaq-eu dawqjmq dawqtaef teu nar, nargawr bae ircaf-eu garma laer khawf pyeuf nga arlawq, mawrlar mae arlawq nyir deuq. Nymrpov ngaq nar, nuima cawv, nuima arlawq, kantuini ghae-awr, nuima cawv-awr nar-eu gawr-eu jeq yamawr, guv-eu jeq uvtaeq taq-euq lafkhoer jawr-eu arlawq, nuima cawv-eu arlawq, nuima cawv-eu tov mq gawq. Naeq saqdaq zmq-eu dawqjmq dawqtaef tiqtaef nga laer mawrlar. Aqdui nuima cawv-eu tsawrhaqzaq mirnae nuima cawv nya mae laf nar khawf, nuima cawv arpov yaeqbawq taef-a. Aerkhawf, heugar deuq lafkhoer taef maqya jawr nga. Nuima cawv cawv taef maqya jawr nga. Daqkalizaq nar lawr, khar ir nya nar khawf ir, uqba khar paeq nya nar khawf paeq. Nar, aqjox janr nae khawf ma heugar nae irdov nya nga laer lawr. Nar, teumirnae nuima cawv-eu teugar lafkhoer taef jawrjawr bymq jawrluf nar, lawr, ghawqshaq tsaq-eu khawf ghae lar lawr, kharngeur jeq khawf paer ircaf nya. Nuima taef jawr jawr lar, maqngeur nar khawf nuima paer lar laf kharngeur jeq paer ircaf nya nga siq lawr. Nar, nuima cawv teu mq nar khawf naeq saqdaq-eu dawqjmq dawqtaef tiqtaef pyeuf-a. Nar, tsawrhaq tiqdeuq-aq nar, nuima cawv khoer yawkawr nga. Yawkawr-eu sanqtiq tif yawkawr, nuima khaq aergeuf nar ข่มขืนเร็ว laer nga. Miqyaer aer-eu khoer nar, aqcawq bae sanqtiq tif khawf taqkhawr laer aer de. Sanqtiq tif khawf taqkhawr laer lawr. Aqjeq aercuiv khawf sanqtiq tif, aqjeq aercuiv khawf ghaq baq baq, aqjeq aercuiv khawf tov laer lawr, tov laer khawf taqghae laer aer-a de. Nar, sanqtiq bi tif-eu tsawrhaq deuq khawf sanqtiq taqbi taqbi tif laer aer mae. Tov mae, Miqyaer aertaq mae, yaerbof lafkhoer khawf. Aerkhawf, sanqtiq bi tif-eu khoerghaq nav ir-a, nae taef ir-a laf maqngeur khawf, yawqha yawqha nae khawf ir nya laf laer tiqpov sharnoeq haw. Aqjeq aercuiv janr khawf, dawq ngaeq aercuiv ngaeqdawq khawf, sanqtiq tif-ir. Maqngeur nar khawf khoerghaq garma can gar haw nae khawf sanqtiq tif-ir. Maqngeur nar khoerghaq khawf dzaq gar haw nae khawf sanqtiq tif-ir nar, aqyawf gar maqpar guf nga. Yawqha nae ir nga. Nar tov laer khawf taqghae-a. Aqjeq mirnae nga aernar, sanqtiq tif yawkawr nar, yawqha yawqha laqkhaq caer jeq khawf maqjav. Sanqtiq tif ir taq-euq laqkhaq caer paq ghae gar nae lawr. Sanqtiq tif ir nar khawf laqkhaq maqcaer ni, bi ghae ir beu. Nar teumirnae, sanqtiq tif-eu teu mq khawf yawmuiq yawdoer, aqyawf jav nga de, arlawq nyir dawq lawr, aqgeu ghaq nae ir nga laer yaw tiqpov yawcae cae haw nga lawr. Khoerghaq nae ir-a, khoerghaq mar dir mrhuiq mirnae laf. Maqngeur nar khawf aqdui ha nae ir nga laer lawr. Aqsur aer, aqsur laer aer lof-aer, dzaq-eu ngar nae, aqjeq daeq sar dzaq manr laer khawf sanqtiq tif nya laer ghoe tiqjeq janr mae lawr. Heugar haw laer khawf sanqtiq tif nya tsawrhaq jawr-a siq. Nar teumirnae, sanqtiq tif taqkhawr laer khawf maeqtaq arlawq, aqdui ha Miqyaer dawq. Maeqhu paw, nuima nar-eu nuinoeq yawbanq yawlanr-aer khoerdeuq, khoer heu, khoer heu maqtserpav nya ngeur-eu jeq-aq, jaqmyawf pyeuf-ir-awr, jaqmyawf-aq ngeur-eu jeq lof-aer pyeuflar taq-euq mae. Yawqha taef-aer maqbuq ir nya. Nuima nar ngae nawr jov-a. Nuima nar ngae ngaq gharduq nar, tiqghaq nuima nar nar, tsawrhaq khoerghaq nae aer-eu dawq maqngeur nar khawf khoerghaq garkawv narhaq mawf mae-a. Nuima nae bi lar nar khoer, maqnarhaq mawf nya lawq. Tsaq-eu maqtsaq-eu maqsiq lawq, maqnarhaq mawf mir-a lawq. Nar teumirnae teugar irkeuv mae arlawq. Yawmuiq jeq khawf maqmuiq jeq pyeuf, yawmuiq jeq khawf maqmuiq jeq pyeuf. Nuima nar-eu mirnae lawq. Maeqhu paw ircaf ma siq. Naef uvlanr-eu arlawq. Tiqjeqpaq gaqlar arlawq, tiqjeqpaq mawrle-eu tsawruq uq ir-euq lof-aer ghae-eu arlawq, yawqhar yawqha arlawq maqcawba nya arlawq. Teudeuq dawqtawvluf arlawq, aqsur baqnae nuima nar-eu garkawv hawr-eu tsawruq uq ir-eu teu hmq nar mawrlar-eu tiqjeq khoer nar yawqhar yawqha maqcawba nya laer teu par boftaq arlawq. Teukawv nar naef urler-euq teu nar, naef uvlanr-eu teu nar, teugar yawjeq maqjeq teu tiqjeq taq nga. Tsawruq uq ir-eu jeq lof-aer ghae-eu arlawq, yawqhar yawqha maqcawba nya arlawq. Marmar dir teu garkawv aer ma, teu garkawv, shawr-eu ir-eu teu garkawv, taq-iq tsawrhaq khawf naq-anr ghawqmyani janrdov le-a, naef garkawv. Nar aqyawf ha naef garkawv janrdov lef khoernar, aqyawf ha aqgeu jirdzaq dovler nga aernar, naef bae khawmawr, naef nae bibanq-eu ghaq-eu, nar aqcawq maqkhawmawr nya beu, nar aqyawf tsawr uq le dur beu, aerkhawf marmar dir aqyawf khawmawr, aerkhawf aqcawq maqkhawmawr, aqyawf khoerghaq bibanq ghaq mirnae, naq-anr lmqmawr hawr ngae taq-iq-eu naq-aer ma, maeqmyaq nar, taq-iq-eu naq nar naef garkawv daef janr dov-a. Nar teumirnae mawrlar-eu naef garkawv maeqmyaq nar mawrlar khoer tiqjeq khoernar, naef bae mawrlar-eu khoerdeuq nar yawqhar yawqha maqcawq ba nya. Arsaq nae ngae aqjox shir-eu deuq khawf jawr, arlawq, bishir-eu yawqhar yawqha khawf shir, maqngeur nar khawf yawqha cawq khawf bishir jir, naef baqda mirnae, arlawq. Aergeuf-eu khoernar, tovlar ghae-eu tsawrhaq deuq arlawq, yawqhar yawqha maqcawq ba nya, aqjox khawf maqcawq ba nya, aqyawf ha guv lafkhoer jawr-a, aqyawf ha buq irkanr maqjav, buq irkanr maqjav, marmar dir mawr mae, aqyawf ha, aqyawf ha marmar dir mawr mae de. Naef saqdaq ni bi uvlanr deuq, aqyawf cantae beu, aqyawf bae banq nga beu, aqyawf uq-ir mae, aqyawf khawf guv beu, tsawrhaq khawf maqmawr mawf beu, tersar khawf maqgaq mawf beu, nar teumirnae aqyawf tsawr uq nae uq-ir ghardur mae, khoerlawq. Tiqghaq maqcawq ba nya. Nar teumirnae, tovlar ghae tsawrhaq deuq khawf, arlawq, tovlar bi uvlanr tsawrhaq deuq khawf jawr-a mae, arlawq, jawr mae de, marmar dir, arlawq. Maeqmyaq nar, taq-iq tsawrhaq khawf jawr, nar, aqdui ha aqkhaqzaq-eu ghanrcae khawf jawr mae, arlawq. Aqdui ha aqkhaqzaq ghanrcae nyirpaq sarma khawf jav mirnae, nyirpaq sarma lavmur khawf tovlar ya tanqpuq-a, tovlar aqdui ha yagaq nar aer ma, nyirpaq sarma pyeuf deuq, arlawq, aqyawf ha naef nae bi lawq haw-eu garkawv yabuq ya. Baqter, garkawv arceuq ngaq nae yagaq khawf nae ngaq nae kharya caw caer khawf aer ma, arlawq. Tsaqjir nmr, ngar lawrcif nae maqhuiq lar mirnae lawr. Aerkhawf ngar teu garkawv siqnya mawf mirnae cantae khawf-iq. Nar, nyirpaq sarma lafmur yapyeuf tsawrhaq deuq nar, aqyawf ha nar, naef lafmur nae lawq haw gar ya tanqpuq jeq. Aqyawf ha yamawr yagaq lar lafmur lawr. Nar aqdui ha tsawrhaqzaq nar toeloer yamawr yagaq guvlar mir-a lawr. Aqyawf ha nae maqghaqler nar, aqyawf ha nae lawq haw maqghaqler nar tsawr uq pyeuf-a jeq. Tsawr uq pyeuf-eu. Nar ghaqler nar nyirpaq sarma pyeuf jav-eu. Tov laer jeq arlawq. Teu nar tsaqjir ma, tiqgar tiqgar maqdur ler mirnae lawr. Nar teu hmq nar yagaq khawf nae arlawq, ngaq nae cantae khawf garkawv tov laer yagaq khawf-iq arlawq. Nar teumirnae, sharnoeq sher ghawqshaq arnav nar gaqlar paq-iq lawr. Tersar khawf yagaq mawr khawf yamawr guvlar paq-aer-eu, khanr-eu jeq arlawq. Aqyawf bae garkawv noeqkeuv ngae arlawq. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur bae noeqmawr lar nya arlawq. Tov laer yagaq ngae ma. Or laer Miqyaer jawr lawnmr-a, or laer aqyawf ha Sanqpaq Yeqsur hageuf lawnmr-a, or laer tov laer mqpar yasaev saq mae laer lawr. Naef saqdaq nae khaeq nga lawr. Nar teumirnae, aqdui ha naef saqdaq mr-eu dawqcmq sif taef teu arlawq, teu arsaq saq taef teu taef khawf arlawq. Marmar dir nar sif taef luf saq mae. Sif taef tiqjir jan saq, teu tiqjir jan saq jir mae arlawq. Sif taef luf aqgeu dawqcmq dawq taef aqgeu taef ya tanqpuq lawr khawf aer ma. Aerkhawf saq jir mae de arlawq. Nar aerkhawf naef uvlanr tmq nar khawf tiqjeq par beugar nga lawr. Tov mae arlawq, nymrcif khawf aryamq jir garlar nga arlawq, nyirdeuq arlawq. Aqdui ha nymr arlawq, tiqkawv nyiq kawv arlawq, par geur nae aqdui ha arsaq saq ma arlawq. Nyirdeuq arlawq, garkawv kawv ma ngaq kawv tiqkawv. Naef-euq tsawrmyanr deuq tif nargawr-eu naef. Arlawq, nyirdeuq, naef-eu tsawrmyanr deuq nar ghawqmya tsawrmyanr jav aqdui ha yagaq lawr lawr. Nar aqyawf tsawrmyanr yawqmyanr luf khoer aqyawf pyeuf lof mae. Aqyawf pyeuf lof myanr le khoer, naef saqdaq-eu tsawrmyanr lawr. Yawjeq majeq, aqdui ha kharmawr lar jeq nae tiqcaev nar yawjeq majeq, khoerghaq daqnoq pyeuf-a, khoerghaq พยาบาล pyeuf-a arlawq. Aqyawf ha bae kur-eu khoer lawr, aqyawf ha pyeuf lof-aer kur-aq. Yawjeq majeq พยาบาล pyeuf nar khawf พยาบาล arlawq, lavsav tsawrhaq nar khawf lavsav tsawrhaq laer kur mae lawr, yaer nar khawf yaer laer aer mae lawr, arlawq, deuq ha lawr. Nar teumirnae aqyawf ha tsawrmyanr khoer aqyawf ha kurluf khoer, aqyawf ha pyeuf lof-aer pyeuf-a. Nar, nargawr, naef saqdaq teu khawf aqyawf ha pyeuf lof-aer, nargawr-eu naef aernar khawf, teugar dawrcoeni aertaq nga lawr, aqyawf kharjawr nar khawf nar-eu gawr-eu, nar yaerbof lafkhoer bae ghawqmya gar mawrlar mae arlawq, Sanqpaq Yeqsur arlawq, nargawr-eu tsawrhaq bae taedov ngae arlawq, lavsav ngae naef dov-ir-eu arlawq, naef baqdanae naef uvlanr taq mirnae. Nar teumirnae khoerngae ba ardov tov laer narhaq dawq jav haw-iq. Aqjeq mirnae teu tsaqjir laer maqtsaqjir maqsiq aerkhawf, aerkhof dawq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq dawq aer ma. Ardov bae lawr, aqgeujeq laer narhaq haw nga aernar, aqjeq mirnae Miqyaer nae, aqyawf paq nga, Teunav nae maqmeuq-eu tsawrhaq aqjeq mirnae baenaeq laf lawq. Maqmeuq-eu tsawrhaq aer geuf nar dawrcoeni aernar khawf, mawrdo arsaer maqmeuq, maqngeur nar khawf, kharngeur jeq pyeuf laer lawr. Aqjeq mirnae baenaeq laf laer tov nar haq haw-iq lawq. Nar, Miqyaer aqgeujeq laer aerkhof naeqlaf nga nar, ngaq nae zakhof aerkhof dawq aer ma. Khoer-aq, iqbax-euq aryoeq, iqbax-euq arpoeq baqdanae aergeuf khoernar, naef saqdaq lawr, Miqyaer bae maqsiq nya ngae, yawjeq majeq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq aer ma. Miqyaer bae maqsiq nya ngae, Miqyaer bae uqduq maqtanq ngae, aqyawf ha kharngeur-eu jeq bae hageuf beu. Kharngeur-eu jeq lawr, kharngeur-eu jeq saer saef laer lawr nar, haeq lawr tiqjeqpaq mrlaeq nar, tiqjeqpaq mrlaeq nar tiqjeqpaq pyeuflar laer ghae mae lawr. Lawrlaeq nar maqngeur nar khawf heujeq nar teumirnae aqyawf-euq aryoeq, aqyawf-euq arpoeq, aqyawf-euq yawlaeq khoer iqbax khoer zaq-anr keuvni, nar zaq-anr keuvni ir-eu khoer zanq nae khar maqya. Aqjeq mirnae nga aernar, naef saqdaq nae lawq, bi lavbanq bi lav, naef saqdaq arpyar nar saef khoer-eu, saef-eu lavcawv-eu, haeq lawr jawrmuiq jawrshar dov-eu jeq khoer-eu, aqyawf ni sawr bae huiqlar ni laqkhaq caer, jawrshar dov-eu jeq yawf mr paq-aer jeq khoer-eu khoergeuf-eu, haeq lawr. Nar teumirnae teu nar zakhof aerkhof dawq za-euq khoer de. Nar teumirnae aqdui-aq, ghawqmya pov naef saqdaq teu lawq, nargawr-eu lafkhoer khawf, arlawq, baqda nae cantae lof-a nar, yawqjeq navluf naef saqdaq laer khawf aerkhar maqya arlawq. Nar khoer naef saqdaq nae taef nga laer aerkhawf aerkhar maqya. Ghawqmya pov aqyawf jeq ya haw nga lawq, Miqyaer bae ya narhaq nga, guiqlanq shar ngae lawq, Miqyaer bae ya narhaq nga, aqyawf jeq jov-aer la. Maeqmyaq ghawqmya pov nar khawf, ghawqmya jeq nar khawf yawqhar yawqha mawqsar mirnae, yawqha yawlaeq, khardzaq khardawr-eu kharngeur-eu jeq dzaq-eu. Nar khoer, khoer-aq yawqha nae khawf ir nga. Khoer taef maqdaef laer nya arlawq. Nar teumirnae taqtsaq ni aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu Miqyaer bae arlawq yasiq jawrganr shar lafkhoer yatsir pav yabi pav nya arlawq, khoer taef khoer nga khoer nga laer taef dar dar, taef dar dar can maqtsaq arlawq. Nyiq, aqdzawq bidzawq, naqbawr, naqbawr bibawq ir-eu nae, Maqkuv deuvma 9 deuv 25 lafkhoer arlawq. Nar teumirnae mawrlar mir-a lawr, naqbawr bibawq tsawr uq bi uq ir, arlawq, dzawq bi dzawq ir, mawrlar mir-a lawr, naef saqdaq, naef saqdaq laer. Smr nar, naef yawjawf laer 22 pov arlawq. Naef yawjawf laer 22 pov aertaq jeq arlawq, nyiq dawq lawr Maqtaeq 3 bof arlawq, kawq-anr arlawq, Maqtaeq deuvma 12 deuv 3 lafkhoer arlawq, ghawqmya gar arlawq. Nar oeq nar, siqnya-eu deuq-anr dur-eu naef arlawq. Heudawq yagaq haw ma la. Aqdui ha yawjeq majeq taq-iq tsawrhaq deuq nar deuq-a. Khoerghaq khoergar shir nar yawjeq majeq naef paqmawr nar khoerghaq nga laer aer-a. Khoerghaq aqbar nga laer. Aqjeq mirnae janrnya siq ma. Khoer aqjeq mirnae tov-aer ghae lar nga aernar, aqyawf-euq daefzir naef saqdaq nae bizmq, naef saqdaq bizmq aer khoer nar, aqyawf-euq daefzir khoer dawrcoeni aernar, Miqyaer mae maqghoe tsawrhaq nar naef-aer ghoe taef mae. Mirtsaq khoertav nae nyiq jeq jav taef mae de. Arlawq, aqgeu zanr aqgeu jirdzaq bae zmq ir ma laer aer, aqgeu ir ma laer aer khawf, Miqyaer pyawq, Miqyaer paw maqjawr nar, naef saqdaq paw jawr taef mae. Arlawq, nar teumirnae, haeq lawr, aqyawf-euq daefzir khoer naef saqdaq aqkhawq za-euq mirnae, aqyawf-euq daefzir naef saqdaq-anr bae aqkhawq bifnaeq mirnae, aqyawf shir nar, naef saqdaq aqyawf mae pyawq zmq nae, arlawq, jaqmyawf myawf nya nga. Aqjeq mirnae, aqkhawq aqyawf daefzir aqkhawq khoer naef saqdaq-anr bae anaeq jir-eu beu, aqyawf daefzir naef saqdaq nae bizmq beu. Nar teumirnae myavpyawq khoer yur taef naef saqdaq baoq anr mirnae lawr. Nar teumirnae taq tsawrhaq khawf aer ma, myaqmyaq ni aqyawf teu jan-a. Tsawrhaq khoerghaq aqgar shir nar khoergar bae, khoerghaq-euq myavpyawq pyeuf-ir khawf ngeur nar khoergar bae naef jawr-a, khoerghaq awr jawr-a laer teu jan-a. Mqtir mar nar khoerghaq maqngeur-a. Arnaw hawq doer ghae haw ma, khoergar shir nar khoergar bae naef pyeuf-eu paq laer teu jan haw ma. Aerkhawf, Miqyaer bae yasiq nya nar maqngeur-a. Khar shir-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, arlawq, uiba ya ir mae. Shir-eu saqlar navduq, arlawq, saqlar navduq bae-eu jeq le khawf laer, tiqjeq laer ymq taq, jeq le khawf laer teugar ngeur nya. Aerkhawf saqlar navduq laer yawawq aer-a, arlawq, jan tsawrhaq deuq nar khawf maqdir nar, Miqyaer jawrgar, Miqyaer nae tiqpov taef ir mae de. Miqyaer nae tiqpov taef ir mae. Nar maqjan tsawrhaq deuq nar gar yarkhaq dar-eu saqlar navduq bae jawr-a. Nar teumirnae, Teugar maqpar jawr mae, mirtsaq tanqkhawr bae taf-eu shir nar taf laer arlawq. Nar khar yufma bima lar khar mawrlar khoer nar naeq saqdaq. Nar teumirnae aqdui Kalizaq teu arlawq, khoerghaq khoerghaq nga laer taqpar jan. Teunar khoerngae ba-euq nuinoeq, khoerngae ba dzeurlaf-euq Miqyaer maqsiq nya-eu, Miqyaer dawqkawq maqsiq nya-eu nuinoeq khoernar lawr, nar taq-iq mirkhanq khawf tov maeqlof-a. Taq-iq-eu zaqdeuq khawf arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq maqsiq nya-eu, Miqyaer-euq dawqkawq maqya gaq nar, taq-iq tsawrhaq deuq khawf nuinoeq tov laer noeqluf-a. Nymrzaq deuq maqaer, nuinoeq tmq caw luf-a. Khoerngae baqdanae tov maeq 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 lef mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui Kalizaq nar, yanoeq par yamaeq par, taf laer shir nar khoerghaq nar teugar jawr-eu aqkawq par ya mae de. Miqyaer tiqpov taef, tiqpov taef arlawq, saflar naqduq-anr bae arlawq, Miqyaer yarkhaq dar gardawq arlawq, Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq arlawq. Nar teumirnae teu arlawq, naef saqdaq jaqmyawf yawf-eu arlawq. Nar, ngaq nar khawf, yawshaef-eu mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya mae arlawq. Tmq khawf arlawq, yawmuiq janrgeuf-awr arlawq, naef saqdaq aer ma. Yawjeq majeq. Yawbav lawq-ir. Aqma, yawawq-aer aqbar par bimawr lar nar haeq teubar yawjeq majeq. Naef or tsawrhaq tiq ghaq, naef-aer bae tedov tiqhaq-anr bae, naef bi tedov-ir mae lawr. Yawjeq majeq, naef saqdaq khawf naq-anr janrlef dur nga lawr. Yawjeq majeq naef saqdaq, yawjeq majeq naef saqdaq yawhuiq ghaq ngaq lafkhoer-anr nga. Nar tiq ghaq nar nawq lafkhoer jawr nga. Nar tiq ghaq nar khoerghaq ur-ir nga. Nar khoerghaq nar naef ur tsawrhaq nga. Nar yawqha aqyuif aqnyir nar, ur naef ur nga laer nawq bae, nawr jawr bi oe nga. Nawq nae bi tedov nga. Or, nawr maq tedov nya nga laer ngar jawr siqle nga. Nar ngar nae tedov naeq nga. Nar, ngaq nae aergeuf nar, naef saqdaq nar, aqyawf kav saqdaev janr nga. Lafkhawf, arlawq, armur meur, aqyawf mur meur, aqyawf mur meur lawr. Marmar dir nar, baoq zmq-eu khoer nar, aqyawf tiq ghaq maqngeur nga laer, oe duq baoq oe duq khoer-aq, saqdaq nae oe nga. Baoq-aq tiq ghaq nga nae, nar, aqyawf bi haw khoer nar, or, teughaq nga lawr, teughaq nga taedov nya-eu, teughaq nga yawcar-eu, teughaq nga, khoer bi janr, nar, ghawqmya pov, yawmuiq jir yawmuiq khawf janrgeuf nae oe-a naef saqdaq arlawq. Naef saqdaq nar maqmyaq nar, miqpyawq nawr guv lawr paq-aer laer taef maqoe-a. Yawmuiq yawmuiq-aer tersar lawr mawr oe mae. Tersar lawr, yawmuiq yawmuiq-aer. Nar khof nar, jaqmyawf maershuir yawsanr arlawq, heupawf nar khawf jaqmyawf maershuir arlawq, maershuir arlawq, jaqmyawf maershuir yawsanr nar, aqyawf tsawrmyanr mae de arlawq, aqyawf tsawrmyanr mae, naef saqdaq tsawrmyanr tov laer mae arlawq, jaqmyawf maershuir shuir-eu naef saqdaq mae arlawq. Nar yaef nar khawf myavnav nav-eu naef, myavnav nav-eu naef. Nar arsaq saq-eu kawv ghoeq nar khawf, jaqmawr mawr-eu naef arlawq, jaqmawr mawr-eu aqdui ha aqkaqzaq-eu ghanrcae nar, yamawr mae lawr. Aqdui ha khoerngae ba-euq ardanqbae-eu danqjan jeq jan kawv mae lawr. Aqdui ha Miqyaer maqsiq nya ngae, aqkaq deuq nar, khoerngae ba aqpiq aqbawr bae uqduq tanq mae lawr. Toer khanqngeur jeq toer dawqtor tor yawtor mae lawr. Tiqpov nar nar, aqdui aqma bae yawjeq majeq shir-eu deuq-anr bae bi narhaq naeqlaf laer khawf jav mae lawr. Aqjox janr ma. Tiqpov tiqnav nar, arngae ngaqpiq lawr. Ngaqpiq arngae, arlawr tiq mawr oe-aq le. Arlawr tiq mawr oe nya. Arlawr mawr, arlawr mawr nar caev maqpar caev laer lawr. Mawrjawr nar ngaqpiq ngaq bae laer, aqli-or laer aqdui haeq gawr nawq mawr oe taq nga. Shir-a gar khof-anr ngar le mir-aer shir-eu gawr. Nawq mawr oe taq nga laer aer-a laf. Arlawr mawr lawr, arlawr aqdir nar arlawr khar nae-awq. Aqyawf heulof jan mirnae-awq. Aqbawr-eu laer aer khoer-ir nar nymr bi tov saef. Aerkhawf mirnae ghawqmya jeq arlawq, ghawqmya jeq aqdui ha noeqbanq noeqlaeq taq-eu arlawq nar, maqma dir nar khawf arlawq, ghawqmya tiqtaf jav siq arlawq, maqma dir nar lawr. Aerkhawf nymr tiq nar, aqdui gar nae arsaq saq ma arlawq, irdawq lawr tiqtaf nyiq taf jav siq arlawq. Yawdoer muiq-eu garkawv mae arlawq, aqdui ha naef saqdaq-eu garkawv siqnya nar, aqdui ha yanr byanr pyawr-eu lawr, yawmuiq nga lawr. Yawjeq majeq ircuf danq nga lawr. Aqdui ha siqnya nar lawr, aqgar danq nga, aqgar danq nga, ircuf geupaw maqdanq nga, garma geu khanr maqdanq nga laer siqnya nar lawr. Aqdui ha tser tsaq mir-a lawr. Aqdui ha yanr pyawr tsaq mir-a lawr. Maqngeur nar aqdui ha maqsiq nya gar ir nar haeq lawr, ircuf danq taq nar, paer yawkhof lar beu, paer yapov beu. Nar teumirnae aqdui ha naef saqdaq garkawv siqnya nar aqdui ha gharduq yawmuiq taef mae de arlawq, irdawq arlawq. Nymrcif nar teugar nae arsaq saq ma arlawq nyir deuq arlawq. Oke, yawqha navluf arlawq khar oekeuv dzeur-eu tsawrhaq yawqha navluf bae khawf arlawq guiqlanq huiqma de arlawq. Ardanq bae nae arsaq saq keuvni arlawq tiqkawv lof-aer jawr nae cawqcawq taf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nganyaf nyiq ghaq gharduq arlawq nyir deuq tiqjeqpaq ngaeq laer tmr nae jeq jav nar khawf iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Ngaq ha gharduq khawf maeqhu paw nae maeqhu paw khawf cawqcawq taf naeqlaf lawr de. Ngaq ha ghawqmyanr ni arlawq teu laer jav cav ghae maqsiq arlawq. Teumirnae ngaq nae cawqcawq taf naeqlaf laer khawf kur cawq ma arlawq nyir deuq. Oke, guiqlanq sharshawr naeqlaf-eu laer tiqghaq maqbof dav naeqlaf nga arlawq nyir deuq arlawq. Aerkhawf tiqjeq maqya nymrcif kharnawv aqnyir lan nae arlawq guiqlanq shar nae arsaq saq ma arlawq. Aqdui ha naef saqdaq-anr bae arlawq, naef saqdaq tersar tserpav nya jeq lar arlawq, naef saqdaq-anr bae deuv nya jeq lar ni gharduq arlawq nar aqdui ha nymrcif gharduq khawf guiqlanq shar nae arsaq bi saq ma arlawq. Aqnyir lan guiqlanq shar naeqlaf. Tawrnar haeq arsaq saq gharduq guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Ghawqshaq gaqnya-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw lafkhoer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, haeq nymrcif nawq-euq dawq ngamaf khoertav haeq keuvle-awr ngaq ha maf bae nawr maeqnaeq laf mirnae khawfni guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq iqnan haeq coq-ir uqtav ghaqkhaer garkawv nae haeq guirdeuv deuv garkawv nae ngaq ha maf yajawr geuf ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maf kalizaq deuq yawqghaq navluf maqghaqler mirnae ngaq ha maf dovluf maqngeur. Ghaqler khawfni nanr nae ngaq ha maf dovluf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq-anr deuv ghaq lof durni ngaq ha maf kalizaq yawqghaq navluf naef saqdaq-anr bae ghaqler ma. Teumirnae Miqyaer-or, maeqhu paw khawfni naef saqdaq-anr pardeuv lar gar keuvni khawfni pardeuv ghaq nya ni khawfni nawq bae ghoe nya gar keuvni nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq. Aqda Miqyaer-or, nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, nymrcif ngaq ha maf nae yajawr geuf lof-aer Miqyaer-or, maeqhu paw ngaq ha maf yawqzif taq-awr jan lafkhoer haeq Yeqsur Kali bae ghoe-awr naef saqdaq-anr bae khawfni pardeuv ghaq nya gar keuvni khawfni nawr jawr nae par jawr baq naeq siq. Miqyaer-or, nawq ghoe ma de. Nawq-anr maqghoe mr-eu nar ngaq ha maf naef saqdaq-anr maqdeuv ghaq nya. Teumirnae ngaq ha maf kalizaq yawqghaq navluf nawq-anr ghoe ma. Teumirnae ngaq ha maf khoertav nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq. Aqda Miqyaer-or, haeq gar ngar nae hawlar taq aqkaqzaq yawqghaq navluf maqaer, maqhawlar taq ni janrduq aqkaqzaq yawqghaq navluf khoertav khawfni Miqyaer-or, nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Tiqghaq lawq nar naef saqdaq nae paf cuf taq-aer haeq maqpur pyaeq nya ni janrduq ngeur nar khawfni, Aqda-or, nawr aqyawf khoertav pur pyaeq naeq-awr nae, nawq nae oe-eu laqkhaq caer nuir sar-eu jeq mae. Haeq Irsaqlaq zaqghaq keuvni khawfni nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq. Teumirnae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nymrcif ngamaf khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeq mirnae khawfni guiqlanq huiqma. Maeqhu paw khawfni Miqyaer-or, nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq. Dawqtawvluf nae ma, dawqtawvluf nae ma. Nawr nae oe-eu laqkhaq caer nuir sar-eu jeq Aqda Miqyaer-or, yawqghaq yawqghaq navluf khoertav bi keuvle lawq. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqdui ha nymrcif nar teugar nae arlawq arsaq saq ma de arlawq yawqghaq navluf bae nyiq bosav laer teugar nae arsaq saq ma arlawq yawqghaq navluf bae arlawq nyiq bosav de arlawq. Guiqlanq yawdzanr aqnaeq muiq-a, navluf duqgar kakhof, bawgar maqngar maqpar cawba, yawbae pyeuf nymr ngar mawrnya. Shaqzanq myavgar yamawr-eu khawf, guiqlanq yawdzanr cawba, buq-awr ngar iqnan keuvni yadaef tiqnan mqtav nymr-anr yajawr ma. Miqyaer-or, ngaq yawzeu baw nyani, guiqlanq yawdzanr maeqnaeq lar-awr, nuijeq nymr ngar maqpar guv ma, guiqlanq yawdzanr ghoe ma. Miqyaer deuq, mqmaq maqbyav zarzir